Taeao manuia. Ua manatu maualuga ia le agalelei faasoa o le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola. Ua laasia foi vaega o lenei aso ma lenei masina i lou soifua laulelei ia ma so matou nei ola. E i ai foi le talitonuga ua tatou fesagiai, ioe, o manufelelei o le vateatea, o manufetolofi o le fogaeleele, o lau o laau, o laau aina, o laau toto ma laau afu uma, o laau tetele ma laau ninii. Ia, ou te manatu foi o lo o faapena foi ia ona laugatasia tatou i le lava o le ea tatou te manavaina. Leai se taimi o tatou ala ae i le taeao ua faapea mai se faasalalauga a mea ua tau leai se ea. O le agaga faafetai lea i le Atua. Faafetai i le Atua ua na toe taitai mai foi lou soifua, o sou ola ma i tatou uma, tatou aulia ma le manuia lenei aso. Ia, o lea faatoa aulia e matou le aso Lulu, manatu o le aso Tofi lenei ia te outou i Samoa, i lo tatou atunuu o Samoa, ia o Niu Sila, o Ausetalia ma nisi atumotu o le Pasefika. A o lenei lava itu lalolagi i le Malo tele ma ona territory, ia lea faatoa matou tuvae mai i le aso Lulu. Ia o le aso Fa, o le aso Fa o le masina lona lua. Ia e maeu lava le agalelei faifaipea o lo tatou Matai, ioe, i lona i lana tausiga e le mavae faapea lava ona faasoasoa mai ia ona manu i te i aso taitasi o le vaiaso. O lo o tatou taufai tufi taufao o ana meaalofa a saili o le a le meaalofa? O le ola. Ioe. O lo o e manavaina le ola, o lo o ou manavaina le ola. E i ai le taimi e aveese atu ai le manava ola lea ma tatou. Ae a oo mai taimi ia, ua faamalieina lou soifua ma lou ola. Ioe, i lenei taimi lea ua la 65 ou tausaga. Ua tele ia tausaga. Pe a fua i le alofa tausi mai o lo tatou Matai, ia e le mafai lava e tea loa ma le 50 ia o te tausaga, ia pei ua tatu lata i le tulaga foi lele ua halfway, lea ua o tatou o le ogatotonu o le fuainumera tatou te faitauina i ai ia le ia tausaga o le tagata, 100. E ui o lea ua faamanino mai le Tusi Paia o le 80 tausaga o le tagata, e pei e faamanino mai i ina faatoa avea ai oe ma au o le tagata matua, ina ua i o tatou paia tausaga ia, ia e tusa ma le faatonutonu folau mai o ana afioga i lou soifua ma lou ola. Ae po o le a lava le ituaiga faitau tatou te faitauina, o lenei lava aso, o le taimi lenei ma le aso lenei o le taimi sili ona taua. Taoto taeao, tatou te popole fua taeao. Ioe. O ananafi ia ua alu, ua tea ma ua alu ese atu. A o le taimi lenei, o le taimi sili lea ona taua mo oe ma au ma tatou uma. A fua foi la i feau ma galuega sa e feagai ma oe i le aso ananafi, pe sa e feagai ma ni faigamalaga, ia po o le a lava, ia o lea ua tea le aso ananafi, ua alu atu. O ai foi na faatiga ia te oe ananafi? Ia, ua alu atu ananafi ma na tiga, ioe, ma na le fiafia. A o ai foi na maua ai se mea lelei o se faafiafiaga ia te oe, toe faitau taimi ma le aso, po o a foi ia ni mea o le a aumai e le Atua mo oe ma au ma tatou uma. E ese le taua o le taimi lenei, i le minute, le sekone o le taimi lenei. O le taimi e tea ai, minute ma itula, ua tea atu. O le mea o le tatou faafetai i le Atua ua tea atu, a o lo o tatou tufi taufao ona manuia. Manuia i le a? Manuia i le ola. E tasi lava tatou te ala ae loa i le taeao pei o le tatou vaavaai, ioe, vaavaai tele lava lena i lona tulituli aupuina o lou soifua ma lou ola i lana tausiga, ioe, i aao alofa ma aao agalelei. Mea lena e le mapu ai ia i tatou, ia le agaga faafetai i le Atua. E galo ai ia i tatou, e tele o taimi e galo ia tatou, a tei ae i le taeao ua tuai le galuega, na te i lava tupe, oso, alu. Ioe, te a tupe laei, oso le taavale, alu. Leai ma se loto e faia. E le faapea foi te fai atu, leai, tele foi ina ou faapena au ia. Tele o taeao a la e foi ua tuai le, a ua vave mai ni ituaiga mea tatau. E pei o le tulaga lena e i ai. Ioe. Tiai uma lava nisi mea. Ia, ae tatou te ave le faamuamua i le o le punaoa o mea lelei uma. Ia, na ona faamanatu atu, e te faamanatu mai foi, aua e leai lava se isi o tatou e tonu ma sao pea lana savaliga, a o faatonutonu folau mai lo tatou Matai Sili i mea tatau ona o tatou faia ma faamuamua i le soifuaga ma le ola. E lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ou te filemu. So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Sasae sisifo toga po matu, ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai o lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga ai, o le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe a tuu mai pea, o le mana o Iesu e moni lea. Sasae sisifo toga po matu, ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, malie pule, faafetai alofa. Ua matou aulia mai lenei itula o le aso, faasolo ina agai mai le pogisa i lenei itu lalolagi. Ua mou malie atu le malamalama sa matou o i ai i feau ma galuega o a matou fanau i le o atu ma le foi mai i aoga. Ia, a ua matou aulia foi ma le manuia o lenei ituaso, a o matou i ai i le aso lona 4 o lenei masina, o le masina lona 2 o lenei tausaga. A o matou manatu i le masina ua alu atu ma le faateleteleai o le taimi, na matou manatu lava laia lea, e puupuu lava lo matou ola i le lalolagi nei. A o le agaga faafetai Tama i lau tausiga o lo o faamatala ai lou alofa tunoa ma lou alofa tele mai, o lou alofa fua e te tulituli matagau ai lo matou ola. Mai ai le oso ae o le la ma le goto ifo, le usu ae ma le taoto ifo, lou leoleo i lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Ia faafetai tele lo Atua lo matou Tama, a ua matou valaau, moomia lava lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, tautoalua i matou i tiute ma faiva. Ia, o a matou lavasiga, o a tapenaga, ia faapaiaina, faamamaluina e lau afio galuega ua mafai ona matou faia. A maea, a ua matou faatinoina ma ua maua ai, ma ia maua ai sou viiga, viia oe aua ia o matou tagata. Ia e manatu Tama e le mafai ona matou ese i o matou uiga ma aga paaa o le tagata, ua matou soli ai le nofo lelei feagai ma lau afio. Tama e faamagalo i matou uma lava, ma ui magalo o matou sese ma leaga, i lou suafa manumalo Iesu Keriso ua matou ole ma valaau ai. Amene. Ea, manaia foi sia mea fou. Faafetai tele ai le alii loia, ia mo si mea lea ou te faamanatu atu ai ia te outou tu ma aga i fanua a lo tatou atunuu, pe tatou te o i lo tatou Atua silisili ese, tatou ave viiga o lo tatou Matai, ia ma lo tatou Faaola ia Iesu Keriso. E mamalu, ioe, e malu lana talalelei i lau tu ma lau aga i fanua. E malu. Ou te le o fai atu e mamalu aua e mamalu lava le feau ia ma le galuega, ae malu le feau ma le Atua i le faamalumalu a lana tu ma lana agaifanua. Ia, o lena, amata ai le tatou polokalame o lenei aso. Ia, ae i ai le talitonuga o lea ua tea i lagi le tatou faapolo ma le faasagi o le tatou viiga ma le faaneetaga o le faafetai ma le faamanu. Ia, e taiala ai le tatou auaunaga o lenei aso. E i ai lava le talitonuga, e lelei lava lo tatou amatamea, e lelei lo tatou fesili i lo tatou Matai Sili, o le pule aoao o mea uma, o le na te faafualoa lou soifua, ma ia aumaia ia faalaolao ia peau o le ala, o le ea, o le vasa, aemaise foi i mea nei o upega tafailagi ma peau galugalu o le ea. Aua a oo lava ina faanenefu e le Atua mea uma, so o se mea tatou te faia e nenefu lava, e sao. Ia o lena, le ala lena e ala ai ona tatou apaapa i le agaga fesoasoani o lo tatou Atua, e lagi lelei ai ia le vateatea, e malu ai le tai, ia e aumaia foi le tau talafeagai, ia a o tatou faimalaga i le soifua ma le. E i ai foi lava taimi e soua ai, ioe, e matagiā ai le tau, e leoleo tetele ai tagata, e fetotoai ai manatu ma lagona, a o le tatou amatamea lava ia te ia, ua ta talitonu ai i lea mea. O le tatou amata o le aso i lo tatou Atua Silisili Ese, o ia e na te aumaia le malu i mea uma, na te aumaia le toafilemu. O a tiute, o a faiva, o a lavasiga a le tagata lava ia, a o tatou amatamea i lo tatou Matai, e i ai le talitonuga, e amata e na te faaiu, e na te aumaia foi lagi lelei, na te aumaia foi le toafilemu i so o se mea. Ia, pe louloua, ia pe palalauvale mai tagata po o le a, a o le faatasia o i tatou, po o le a lava le taumafai o le tagata e faaita mai ta ita, e lagi lelei lava, e see malie lava ia le, ioe. Ae i ai foi la le taimi e vaivai loa lota mafaufau i le o lo o tatou tatalo i ai. E satia lava e le fili, ia ma oo mai le ita ia i tatou. Ia, e ona tatou toe lagona lea ina ua toe foi i tua le mafaufau ma toe vaavaai. Ia, sa le tatau ona tatou oo i ia tulaga faapea, peitai o le tatou apaapa i lo tatou le agaga o le tatou, leaga o le tusa o le uiga lea o le agaga i le soifua ma le ola o le tagata kerisiano. O le agaga o lou fesoasoani ma lou fesoasoani ma lou fesoasoani sili. O lo tatou fesoasoani sili. Ioe, o le agaga. O le a le agaga? O le agaga paia o lo tatou. Ia, faatalofa atu ai foi lena Samoa i ou paia sautua oo, sautua fafafa. O ou sa ma ou faiga e le soona sagolegole i ai se tagata. E le soona tafulufulu i ai se isi. Aua o ou paia o ou sa mai le vavau e oo i le faavavau. O ou paia mai a le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le tamaitai. E leai foi se televave, leai se tomai, e leai se atamai, e leai se poto e mafai ona ia toe autalaina pe na te toe suia. O ou sa ia ma ou paia Samoa. Aisea? Leaga o oe o le Samoa, ioe, e le o oe o se Samoa taliola. E i ai le talitonuga, ia, o le aso ananafi ma le tatou auaunaga ma le tautua i le aso ananafi, ia, ua uma, ua alu. Ioe, o a foi ni aluga ma ni mataupu na talanoaina, ia, faaaoga le mea tatau ona faaaoga. Teu le mea lelei e tatau ona teu. A o mea e paopapa i lau faafofoga, ma e te faigata na e taliaina, e eseese uma lava a tatou meaalofa. E tofu le tagata ma lana meaalofa mai lo tatou Matai Sili. Mea lea, ia o lena. Faapea e le i pao lelei lau faafofoga, faatafea. Faatafea i nuu le aina. Ioe. A o a ni mea tatau ona e teu malu e aoga i le savaliga a le tagata lava ia, ia faaaoga. O le aso Lulu le aso, o le aso 4 o le masina lona lua. E i ai le talitonuga, ia, o a foi ni mataupu, o a foi ni aga ma ni taga o lenei aso, ia, e maualuga lava le taofi o oe Samoa o le titi faitama e mapu i ai, ia, ma toa atu i ai le tatou tautua ma le tatou auaunaga, la outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua mai le aai o le Matafaga Umi po o le City of Long Beach i California. E foi ua maua lenei laolao ma lenei avanoa lelei, ia, e faaauau atu ai lana tautua faifaipea, aua lava lau fita faafofoga Samoa i so o se tafa o lenei kelope po o lenei lalolagi. Ou te amata i le upu lea e tau o le amanaia. O le amanaia o se aga a o se taga e faigofie na goto ifo i le mafaufau ma le loto o le tagata. Po o le a ma le a ni gasu o le lalolagi, e te logofie lava tagata latou te amanaia oe, e goto ifo i lou fatu ma lou loto le agaga faafetai. E fai lau tala lea e le mafai lava leaga o lea e fou lau malaga ua alu ai i Niu Sila, ou foi mai le vaiaso lea na tea nei. Ou te manatu foi o le tele o ata, se i ou toe pai atu i ai i ata ia. Ioe, e le mafai ona galo le amanaia e tagata. Fai o au uo ma au paaga, talatalanoa i luga o polokalame ae le i fevaaiai. Faatoa fevaaiai ia ma fepaiai ina ua malaga atu. A o le amanaia e nofo i lou loto ma lou fatu seia oo mai lava le oti. Ioe. O le amanaia i tagata. Ioe, e tele lava malaga, e tele lava tagata e o i Niu Sila, o i Samoa. Ae ou te molimau atu, o le amanaiaina o lou faatauvaa ma i latou uma. Ioe, nai uo ma nai paaga i Niu Sila. Ia, pei o le agaga lena ia, ma nai ata si alii o manatu lelei, ia, o le konesula lena o le Samoa i Aukilani ma le alii o Asiata, ia, o le au faasalalau, ia, ma tama tuai o le Manu Samoa, faletua o le alii o manatu lelei, ia, ma le toatele o i latou. Ma si au uo pailate lea e saofai mai le wheelchair, ioe, ia, ma nai tinā le tamaitai o Ana, le tofa i le Vaimalae ia Asiata ma le faletua, ia, ma lau tama o Peseta, lea na lavea ai lau tama o ai foi le igoa o Pulotu. Ia, o le susuga i le alii loia Asiata Atinae Vaai, ia, o lau paaga lena ia tamaitai ia Moafanua, ia, Savea, ioe. Ia, ma le anoano i latou, na, o nai tagata nei, ia, ma i latou uma lava nei, sa o latou amanaia, ia, lena, o lo o vaavaai atu i le ata lena, o i latou uma ia na latou amanaiaina lou oo atu i Niu Sila, ia, ma le afioga i le afioga i le Konesula a Samoa i Niu Sila, ia, i latou uma nei sa o matou mafuta, ia, ma nai au paaga i luga o le tatou polokalame nei. Ua ou toe avatua ata ia Samoa, ona o le taua o le tulaga o lou afo'i, o le amanaiaina, ia, o lou pai atu i le i Niu Sila. Ia, ma tana o le susuga i le Laauli a le Malietoa ma ona alo, ina ua samaina ia tatau o le afioga i le o alo o le afioga i le Palemia. Ia, o pei o nai ata ia o lea na tuu atu nei i luga, ina ia mafai ona manatua ma le galo le mea tau o le amanaiaina e tagata. Atonu e uma loa le vaiaso lenei, ia, ona ou le toe talanoa lea i lou agai atu i Niu Sila ma feiloai. E le gata la o uo ma paaga, a o nai ou aiga. E i ai le mea taua lava, ou te oo atu i o i le matou aiga i Niu Sila, pei e le o i ai se tulaga nofo lelei ma se fealofaniga. A o si au galuega manaia la na fai, ioe, o lou taunuu atu i totonu o Niu Sila i Aukilani. Si au galuega manaia la na fai o le toe aumai faatasi o lou aiga, o uso, o tuafafine, o tausoga, vaega uma faapena, ia ma le extended family. Ia, ou te foi mai la i inei, ia pei o si maualuga lena o si au malaga, ina ua mafai ona ou faatupuina le nofo lelei i nisi o lou aiga sa pei na feteenai. Lea la ou te foi mai nei, ua ou foi mai i Amerika, o le agaga faafetai lena ia te au. O le pine faamau lena o lau malaga, ua mafai ona ou faia se faaleleiga i nisi foi na fetotoai manatu ma lagona, ia ona o feeseeseaiga o le tagata lava ia, ia aemaise foi le mea o le taupuleina o faalavelave faaleaiga, Ia o nai o mea faatauvaa, o mea ninii, ioe, ae a le mafai e tagata na pulea lona loto, ia e le maua ai foi se nofo lelei. Ia, a o faalogologo mai si ou aiga, ia o lena, ioe, tumau ai i lena seia o tatou toe feiloai foi i se isi taimi pe a pule alofa le Atua e toe feiloai. Ioe, ae o le agaga faafetai, mafai ona fai sa ta galuega puluvaga, ioe, ia, e faatupuina ai le nofo lelei i si ou aiga i totonu o Aukilani. Tumau ai i lena, tumau ai i lena si ou aiga, e lelei lava le valaau mai o le Atua o tatou nonofo i le fealofani. Ioe, ae le aoga le valaau mai o faapea lo tatou ola fetotoai. Ia o lena, e tonu lava le tagata ia i ona manatu ma ona lagona. Ae a le mafai ona tatou faatinoina, ia o mea sili na ona faigata. O lea foi ou te vaaia i totonu i inei, Amerika. Mea na e ona o au, e le toatele ni ou aiga i inei, tele aiga o lou toalua. O au e le toatele ni ou aiga i le atunuu nei. E tasi lena tala e ave i lo matou aiga i Aukilani, amuia outou. Amuia outou e toatele outou i Niu Sila nei. O Amerika, tele aiga o lou toalua. Na o au lava e taase atu i Niu Sila, i Amerika. Ioe. Atonu tasi lena tala pei na faatupu lagona, ae le se tala sese, o le tala moni. O le taua o mea nei o aiga, o le nonofo i le fealofani. O fia ni aiga feainai, fia ni aiga e fetotoai tagata, a o le aiga, it's families. O isi aiga o matua and their siblings, siblings, uso ma tuafafine, tuagane, ia, ma o latou uso. O lea foi e taatele i inei, na ona taua o uso ma tuafafine, feainai fanau, feainai uso ma tuafafine, feainai tausoga. O i ina la lea e sau ai le tala lea masani ona ou atu, o lou fili numera tasi, o ou lava tagata. Ioe. Our family, our close relatives, our aunties, our cousins, our uncles, they are most, yeah, la le tau. They are our enemies. Ioe. Leaga e o ina a le fofooa la faafitauli ia, o tatou fili numera tasi ia, o tagata lava o tatou aiga, o tatou tausoga, o tatou aunties, o tatou uncles, o tatou nephews, ioe, o tatou nieces. E faapena, o le natura moni ana o le olaga lea ua ou talanoa atu ai. Ae, sometimes our in-laws, ioe, ma e le sese le tala lea ua ou faamatala atu. O le fiafiaga sili lana ia te au, i lau faigamalaga na alu nei, ua fai au ma fomai. Ioe. A faalogologo mai lou aiga, o lena, ioe, ua fai au ma fomai o faafitauli, ua pai atu ma ua fai sau galuega lelei i lou aiga. Ia tumau ai lena si ou aiga pele, extended family, taua. Ioe, tatou te vaavaai le mea tau o le nuclear family, o le a, just you, your wife, you, your husband, and your children. That's a nuclear family. E te tausi loa na o le mea lena, faigata foi na iloa le moni o le mea o le alofa fetalai. Aisea? Ia aua ne i gata i le four wall o oe, lou toalua ma lau fanau. Talatala te isi, vaavaai te isi i le lautelega o le mea tau o le aiga. Ioe. E ona ia u faamaite ia na ou faamaiteina i mafutaga a si ou aiga. E moi lava la e le i iloga ona tulai nisi i fesootaiga, ae lea la ua sau ma lau tatalo i le Atua, ia ia outou faatupu le nofo lelei ma le fealofaniga. Leaga o le manaoga aupito i sili lena a lo tatou Atua, ia tatou ia tatou fealofani. Fai mai a le ina ua le a foi Iesu i le lagi, o lana pei o le o lana tuualalo, o lana ioe faaauro, pei sana Tulafono faaauro lea i ona soo. Ioe, o le a ou foi i le lagi, auina mai le Agaga Paia e fai ma outou fesoasoani sili. A o le a le mea moomia? Ia outou mafuta, ia outou nonofo i le fealofani. Ia o lena, o le mea lena e tau ua amata i le upu lea o le amanaia. Recognition. Ia, o le a se isi upu fetaui i ai i le o le upu o lou amanaia. Ae pei o le uiga lena o lau tala, e tele lava mau malaga e o atu nei e o i Niu Sila. E te i au toe oo mai nei e le iloa se o lau malaga, tautia, tautia ou te nofo ou te taliaina o uo ma paaga, o isi si au uo ia Peseta, lea na malaga mai Wellington, malaga mamao lele mai le vaalele faapitoa ina ia ia ma feiloai. O le taua lena o le amanaia. Saofai ai ma le konesula o le Malo o Samoa i totonu o Aukilani ma lona faletua, o le alii loia, tamaitai loia, lona alii. Nai au uo paaga faasalalau uma, nai au uo o le former Manu Samoa, ia, na present ai foi i ina lau meaalofa o ou mitiafu o le Manu Samoa, tama tuai o le Manu Samoa, ia ma lou pulou o le Manu Samoa, o le faalapotopotoga o tama tuai o le Manu Samoa. Ia, i ia taimi a ou nofonofo lava ma ou toe tomanatu, ioe, se manu lava au e oso lou lavea lou fatu ma uma atu, ae le i maua se avanoa e feiloai ai ma i latou nei. O le amanaia o se mea sili ona lelei, o se mea sili ona ou te manatua foi, o se feau sili lea na taua mo tatou uma lava, oe ma au, oe le te faalogologo mai. O lou amanaia o se tagata, ioe, o lou amanaia po o le a lava le ituaiga tagata, e iloa tasi lea feau faale-Atua i lou soifua ma lou ola. Ae ou te taumafai lava e link mea uma nei i faafitauli o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. O anapo, sa ou faalogologo ai i le polokalame a le alii mai Ausetalia o Mataafa, lea e faaigoa faapea, o le a foi le igoa o le polokalame, o Misa Mataafa le igoa o le tagata. Faasao mai au e se isi pe a galo ia te au. Ma le leaga polokalame tau o le utaga atamai. Sa ou faalogologo la i ai i le la faatalanoaga ma le alii o ai foi, Lealailepule. O mea e tatau ona iloa e tagata nei, ia o latou amanaia faaiuga a le atunuu. Ia o latou amanaia faaiuga a le atunuu. Pei ona ou fai atu ananafi ua mou atu, ua tea taimi o faiga palota. O a tali mai a le atunuu, ia amanaia. O le a le mea lea e tulai mai? E leai se amanaia o i ai, ae faatuputeleina le ita i tagata. O le faanoanoaga lea o le tatou polokalame. Ioe. O le faanoanoaga atili lea o le tatou polokalame, ona e leai se amanaia lelei o tagata ma le faaiuga a Samoa le atunuu. Like I said, the people, the citizens of Samoa has spoken. Ua aumai le latou manaoga. O ai tagata matou te mananao e fai ma taitai. A fai loa ua aumai le finagalo o le atunuu, then usitaia, ia amanaia, amanaia se tuualalo a sitiseni o le atunuu. A o le a le mea le tulai mai? O lou faanoanoaga i le tagata lea e suafa, ioe, na ia aumai ai se tala faapea, o loo latou te le taliaina le tofiaina e le Laaulialemalietoa po o le afioga i le alii Palemia. Latou te le taliaina, fai mai le tala a le alii, sa tatau ona apply ia le afioga i le Loia Sili, Mauga Precious Chang. O lona mafaufauga ma ana tala, mea lea ou te fai atu ai lau tala. Ou te le iloa i tagata pe i ai ni o latou lagona toe fetuutuunai pe sao mea ia e mafaufau i ai latou. Lea la pei o lea ou te fai atu. O le filifilia o le tamaitai, leaga ua le lelei tala na aumai ai. Ua aumai pe ua afifi mai ai totonu aafiaga o le afioga i le alii Palemia i Tulafono ia ma le mea o iuga o faamasinoga ia e tau talitali atu nei. Pei o lea ua faapea mai o le tamaitai lea sa tulai mo le foi, mo le afioga i le alii Palemia i le mau faamasinoga lea na go through ai ia le afioga i le alii Palemia. O lo latou la finagalo, e le tatau ona filifilia faapea, aisea, leaga o le loia na finauina mataupu a le alii Palemia ia ma nisi o i latou. A lea pei na ou taumafai e faatepa ia Limoni ma Tuilaepa ma le HRPP. Ou te talitonu o le mea patino lea a se faigamalo. Ina ua tulai mai Tofilau, ia o lea maua atu i sailiga ia ma fesili foi ia i latou na i totonu o faiga na appoint sao ai Tofilau ia le tamaitai o Taulapapa Brenda, lea Brenda lea Heather Latu. Ia, po o le tamaitai foi o Lio Matua. Ioe. Lio Matua Taulapapa Brenda Latu. Na oo mai lea i le taimi o Tuilaepa, lea na tatou vaavaai uma i ai. Tofi sao a e Tuilaepa. Ia, le tamaitai o ai foi le igoa. Salenoa Betham. O le tamaitai e fesootai i ai ia Tuilaepa i le mea through marriage. Pei mai uso ea ma se toalua o sona atalii. Aumai sao a, tofi sao mai a Tuilaepa, ioe, ia le tamaitai lea. Na oo mai foi lea i le taimi o le Malo talu ai, i le vaitaimi na tulai mai ai Fiame fai ma. Na tofi sao foi ia Fiame ia le susuga ia Sua Helene Warwick. Ioe. Lea la ua tofia e le Malo i foi ia le tamaitai lea o Mauga Precious Oifai Chang. Ioe. Ioe. Le la ua pasia. A o Precious la, na tofia faaleiloga i le amataga na aumai foi lele o se tamaitai le tumau. A o le taimi i le vaiaso, le 2 vaiaso, a o fai ma, na talanoaina ai totonu o le Kapeneta. Ioe. O isi la ua agai i luma atu, pigi sao lava e Tuilaepa, e le i talanoaina e le Kapeneta. Tofi sao lava e Tuilaepa i lona pule toatasi. Ioe. Lea foi la ua tulai mai ia Laaulialemalietoa, na talanoaina ma le ioega a le Kapeneta na latou pasia le mea lea. O le mea lea, soia ia, tou te faaleagaina le faalogo a le atunuu. E le e ala ona ou faalogo i ai, leaga e le aoga ona tatou ignore-ina ia mea o tau faaleaga ma mea o lo o faia pea. Lea la ua ou taumafai e counter, e counter o lau tusa o lea ua ou tali atu i le tau faaleaga o lo o faia pea. Ioe. Mea muamua Samoa, o matafaioi lena a se Malo ua tulai mai. Lea la fesiligia e tatau ona apply. Na apply ia Salanoa, o ai le igoa o le teine, o ai le igoa o le tamaitai lea sa Salanoa, Salenoa, ioe, le Peter, le faaiu. Na apply, leai. Na apply ia Sua Helene, leai. O le a la le mea o le a ki au kou taumafai faapea e apply ia Mauga? Leai, o le appointment. E ese mai le appointment a lau tama foi lele o ai foi le igoa. O le igoa o le alii lea e faia interview ma, e le o le appointment na appoint. O le mea e appoint e le Malo i lalo lea o le faaiuga a le Kapeneta. Ioe. Ae a mea na fai e Tuilaepa? Appoint sao e Tuilaepa i lana pule faitoatasi. Ioe. Le mea ia faafogafoga mai alii oulua ia le alii lea le utagata mai le alii o mafi ai ea ma lana toa vaai lava lea o au i se polokalame e suesue e fetagofi ioe. A o le mea la lena e leai ona fai atu leaga e le o ou te le o amatamea, o lea ou te tali atu e faamatala atu ia outou Samoa le afaina tele o ituaiga polokalame ia o lo o fai nei. Ioe. Ua le nofonofo lelei manatu ma mafaufauga. Ia lena, o le tali faafilemu lena Lealailepule. Ioe, ia e silafia, leai, e le tau apply, e appoint, o le appointment a le Malo. Ioe, pei foi na fai e lau tama taitai o le tou vaega. Ioe, na appoint sao lava, e le i faia, e le i talanoaina foi e le Kapeneta ia le aumaiga o le tamaitai lena o ua le mautinoa pei uma foliga faapena le igoa o Masalenoa, Masalenoa something Betham, pei ona faaiu tamaitai sa Loia Sili i le vaitaimi o Tuilaepa. Ioe, mo mea o e i ai lava vaega faapitoa e faia e le Palemia ma le Kapeneta. E le tau apply ai ia le Loia Sili. Pe apply pe appoint, o le maliega a le Kapeneta, ioe, e mautinoa ai, ioe, ioe, Falemoa Vili, ia, Mareva, thank you, thank you, Mareva, ioe, Mareva Salenoa, sa, sa, ioe, I'm very bad with the names, e le faigata ona ou manatua igoa o tagata, a o le tou fesoasoani na, ioe, fesoasoani mai pe a galo ia te au. O le uiga lena o le tala Samoa, e le mafai ona omai tagata nei ina ua le mafai ona o latou taliaina le mea o le i ai o se a, o se fatu, o se lagona, o se mafaufau, latou te talia ai ma o latou amanaia faaiuga a le atunuu. O a faaiuga a le atunuu? Ua tusilima le majority. E tou te le fia faalogo foi i le upu lea faapalagi ou te tau atua o le majority. Tou te le fia faalogo foi i ai. A fai atu foi o le majority, e tou oso mai fai mai pasene, faapasene. Ioe. Pe faapasene po o le a. A fua lava i Vaega Faaupufai na taufetuli i le palota, e maualuga lava pasene o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tea taimi o faiga palota, ua u i ai o tatou tua. O le mea e moomia e tatou i le taimi lenei, o mai, o a plans a le Malo, taumafai e omai e galulue faatasi, ia execute faatasi. Ia fai faatasi ia tapenaga a le Malo. Mo le a, aua le faia ni loto o ni tagata, ae afaina ai le lautelega o le atunuu. Pei o le feau tele lena o lea e taumafai e tulei atu. Tuu ni feeseeseaiga, tuu ni mafaufauga faavalevalea o feagai ma tatou. Tuu le taumafai o tagata e sue lona lelei, sue lona lanu, sue lona sao. O a sao tou te tausaili? E te fiu e sue le mea sao. E te fiu e saili le mea sao. Kau te feoki lava. Na o Iesu ai loa le mea sao. Mea na aua tatou te omai fia sao. Aua tatou te omai fia tala, ioe, ma tatou faaliali ni o tatou loa. Leai. Tatou te feoti ai le olaga nei. Tatou te le iloa po o fea o taoto ai le sao ma le, ioe. O le tala lena, alii Limoni, o le tala tonu na ou fai atu ia te oe. Tau faamanifi mai le mea o lou loto leaga. E te le o mafai lava ona e mafaufau i lau tala na fai. E te le o mafai na e mafaufau i lau tala na fai ina ua sauni le palota. Ma e faapea ai lau tala, seiloga e sui se vaega o le lalolagi e oso mai le la faatoa mafai lea ona Palemia le Palemia o Samoa. O lou taitai, o lou Palemia, lena ua i ai le taimi nei. Ae vaai tele mafai lava ona i ai sina ou tamai, ioe. A tuu i mea o tulaga o lo o i ai nei, o oe, ma Tuilaepa, ioe, e te lua taulamua le mea o le loto leaga i le alii Palemia. Ioe, e matua eleelea ma uliuli pako'i ou lua loto i le alii Palemia. Aisea? Lua te le mafaia mea e fai e le Susuga i le Laaulialemalietoa. E oo mai le oti, lua te le mafaia. Aua foi mea muamua, e le toe pai oe Tuilaepa e fai ma taitai o le atunuu. No way. Aisea? Leaga lea faatoa maua e Samoa le taitai sao mo lona atunuu. E aoga foi lau talanoa atu lea, afai e faalogologo i le alii Palemia, ia aua ne i faafefeteina ai. A ia alu ma le loto maulalo i lona valaauina, leaga aisea? O matou tiute ia o le atunuu e lagolago atu ia te oe, ia e faamaoni i lou valaauina. Taoto le auloto leaga ia, e leai sau mea e maua ai. Ioe. Target, focus, stay focus, ma vaavaai i le lumanai manuia o lou atunuu. A o mea ia matou te talanoa atu ai, ia, lena. Ioe. Aua e te amanaia foi ia matou mataupu talanoaina. O matou tiute, o lo matou lagolago atu. Ae aua ne i fai ma mea, ioe, e maualuga ai le vaai, a ia faatupuina ai lou loto maulalo, ma e faapea ane le Atua e faaaoga au. Please God use me. O i ina e tua i ai a matou upu ma tala. Ioe. A o le au faamaualuluga ma le au aualii e i, ia o lena. Po i ai lou vae. E le toe, latou te le toe pai e fai, e gata ai i. Aisea? Leaga foi e le o i ai se agaga latou te amanaia le tali ma le faaiuga ua faia e le atunuu. Latou te iloa foi a oo ina tuipala e le atunuu le tagata i upu faamalaia, latou te vaai e le sese lau tala lea e fai atu. A oo ina tagitui le atunuu ma faamalaia le tagata, ia o lena. Ioe. E le mafai lava ona sese le tala i mea ia e fai atu. Le isi le a foi, O le isi tulaga leaga lea na ou avatua i lau post ananafi, anapo. I le mo le mea o lea, le a le tulaga na i ai, tulaga sue atu. Le kala faavalevalea lava a le alii lea e nofo ma faifai mai. Ua alu i luga le GDP po o le tamaoaiga o Samoa. Ua alu i luga le GDP a Samoa po o le tamaoaiga o Samoa ona o le taugata o le soifuaga. Ia tago la i o oe faavasega ane. Tago la oe faavasega ane le tala lena. Ua alu i luga le GDP po o le tamaoaiga o Samoa, e se faauta la tatou i Samoa. O se matua vale saupau lava. Po o a na faataitaiga na faaaoga ai le popo ma le faavalevalea. O le matua faavalevalea. Ioe. E leai se mea e tau ai o se alu i luga o se tamaoaiga po o se a foi, ona o se taugata o le soifuaga. E le uma le talanoa i nei mea o pakuamoa. E le uma le talanoa i nei mea o pusamoa. Ioe. Ia, faaauau le tatou talanoaga, lea ua oo mai le tatou paaga foi ma le tatou o nei vaega o le aso. Ia, afio maia, afio maia lau afioga i le, ia, lau susuga i le Tauiliili. Ia, manatu ua maua lenei avanoa lelei, vaavaai foi sulu o le tino, ia, o lo o maua lou malosi, maua le malosi, ia, ioe, ua le maua se tatou feiloaiga i le vaiaso fou, ia, ona sa feagai ma faigamalaga. Peitai, ia, lea ua toe faaauau ina ua pai mai i fanua, ia, ae manatu le avanoa, ia, i lau susuga i le Tauiliili, ia, i lau afioga i le matua, lau afioga i le Suafa, ia, aumaia sau faatalofa, ia, a maimoa atu le tatou atunuu ma le faaaloalo. Ia, e pakipakia le agalelei o le tatou Tapaau Sili, ona e moi lava o lea ua vaeseuga foi le feiloaiga. Ia, a o lo o matau atu o lo o maua le malosi le tino, ia, o le mafaufau, ia, aemaise foi le agaga i le matau atu i nei Ausetalia, ia, o lea ua toe maua le tatou feiloaiga ma le tatou faasoa, ia pei ona masani ai, a o pei ona fai atu e le tuua le tele o isi mea aoga i isi mea aoga, e taua foi le tulaga o le malologa pei ona alo atu i ai lau susuga i tulaga o lena vaiaso, lua vaiaso ua uma atu nei. Ia, manatu lava e maea tasi ia matou uma i le tapuaiga a tatou paaga masani ma le atunuu, leaga e tatau lava ona fai foi se malolo, ia, e faamalosiau foi i tulaga o le tino ma le mauli, ia aemaise le faafiafia o le agaga. Ia, o au galuega lava ia e tumau lava e fai ai i aso uma. Ae faafetai ua maua se malologa a lau susuga, ia, aemaise le feagai ai foi i feoaiga e asiasi i aiga, uo ma e masani, ia, o le mea e ao ona fai. Tatou suesue malosi ai aua tulaga o le auaunaga o lenei tausaga lea e le i taitai, ia, a o la e maua ia tulaga foi lea o le malosi i le tino o le mauli, ia, ae faasilisili le agaga, o le agaga o sili lea ona taua, ia, ae faafetai, faamalo, o lea foi ua matau atu o lea ua uma ona e fofola foi i tulaga o le faatalofa ma le faatulima i le atunuu i tulaga masani pei ona e seu ai le atu o le sela i lenei taeao. Ia, malo faafetai, malo le tauatai, ia malo foi le soifua manuia ma le tulaga o lenei aso i lau susuga. Ia, ona i ai lea o le manatu, ia o le a tatou maea e tasi i tulaga o ia vaega. Ae fai mea faalogologo atu foi i tulaga o le faasolosolo maiga o lau polokalame, ia, o le a foi se mea e mafai ona tatou faasoa i ai, ia, o le a tatou faia faapea. Ia, o le agaga lea ma le faaaloalo i lau susuga le Faatonu, ia, po o lau susuga Tuilaepa. Malo, faafetai. Ia, e ala eseese lava mea ma e eseese foi taimi ma le paʻō o le nota. O manatu e te amata mea mai lena itulagi. O le a se mataupu na e tapena i ai, Ia, ona faauma atu ai lea i mataupu lea sa ou tapenai mo le ta polokalame ma le faaaloalo. Faafetai. Taua le, taua foi le tulaga o lenei aso, ae malo faafetai. E a foi nei e tulaga o le vaega, e i ai le vaega muamua, ia, tatou amata atu le tau ia matou nei, i si matou foi pitonuu, ia, aua foi le faafofogaaga a le atunuu, atonu foi e i ai tagata o lo o i ai o latou aiga i inei i Brisbane, Australia, ia, o le tau lava ia ua manaia le sau i le la, ae pau lava le, o lona poga, ia, ua matuai faateleina le vevela. Lona uiga, ia, pei foi ona i ai le tulaga foi o le matou pitonuu i lenei vaitau, ia, a oo ina sau le vevela e matua matautia lava. Ia, lea ua faasolosolo malie ona sau le vevela, ia ua uma atu le tulaga foi lea o le malulu, ia, timuga atoa le isi itu o matou i Lolovai, i tulaga o le isi vaega i luga, north o Queensland, ia, o lo o louloua le tau, aemaise foi le tulaga o le lolovai, ia, a o le matou lava pitonuu i le ogatotonu, ia, i lalo i south, ia, o lea e saogalemu e moi e maua foi le i ave o nai matagi, ia, ae le, o lea e saogalemu le tulaga o tatou community i nei, ia, aemaise tulaga o lenei pitonuu. Ia, o le agaga lena, ae malo faafetai pei ona e saunoa e a foi nei, e tasi lava le mataupu sa ou manao foi lea e faaopoopo atu i tulaga o le o le vaega lea, atonu o lea sa e faasoa foi i le tele o nisi vaega i le faapolokiki, ia, a ou mafaufau e i ai le mataupu sa ou manao e faataua pe a maua se avanoa, pe a talafeagai foi ma le finagalo o lau susuga i le Faatonu e faaopoopo atu i ai i tulaga foi lea e molimoli ai foi se tulaga o le sao foi lea ia te au nei, ia, atonu foi tatou te faasoa faatasi ai foi, ia, ma tatou tufatufa ai ma le atunuu i tulaga o ia vaega, a o faafofoga ma tapuai le atunuu, ia, aemaise foi tulaga o lau susuga i le Faatonu. O le mataupu lea sa ou manao e afe i ai, o se tulaga foi lea na ona faamanatu atu i le tulaga o le matau atu, ia, o i lalo o le faamalu faatulaga foi lea o finauga faaleaganuu, ia, po o mea foi o lo o vavesi ai nei le tulaga o le finauga i le va foi lea o le fesopoai o le aganuu, ia, ma le talaiga po o le talitonuga faakerisiano pei ona i ai le vevesi tuuaia e faifeau, ia tulaga foi o vavau a Samoa, mea faapena. E i ai la le manatu e manaia le afe i ai i le vaega lea, ona o i, ia, e fai ai foi se sao o le auauna vaivai ia i lona sao faamatua o faiva o talatuu, tala o le vavau ma mau faavae. Ia, e le faapea faapea o se faitioga po o se, a o se fautuaga ina ia tātā ae le moa o le ala ina ia tumau lelei ia le tulaga o le tatou o tutusa ma tatou o agai i tulaga o mea ua uma ona tapena e tatou tuaa, aua e le i tuunoa lenei mea. I tulaga foi lea o le fesopoai lea ua vaai atu nei, ia, ua i ai lava nai faifeau talavou ua tautalagia tulaga o vavau o le atunuu, ia, ma i ai nisi tuuaiga ua momoli i ai. E le manaia foi i le faalogologo a le atunuu i tulaga o ia vaega. Pei o le agaga lea, na ona faapai atu faapena i lau susuga, ia, ae o i ina lava e sau ai le tulaga o le tulaga o le mataupu lea, pe talafeagai i le tatou talanoa ai, ia, ae pei o le agaga lena e faatau atu ai i lau susuga i le Faatonu. Taua tele, taua tele le mataupu lea ua e aumaia. Leaga o lea foi e vavao ai luga o upega tafailagi ma luga o social media, ia, i lafoga, ioe, ia e le gata ina faitioina ai, ioe. E i ai lava le faaeteetega, ona e i ai foi i latou patino i ai le mataupu lea i le faitauina o le upu a le Atua. Ia, ma i latou ua aooga faapitoa, ma e eseese uma lava vaai a i latou, ia, i le mea lea. Peitai le suiga fou lea ua sau nei, ia, pei lava o lea ua aumai, o lea fai mai le Tusi Paia, o lea fai mai le Tusi Paia, o lea fai mai le Tusi Paia. Ae e tatau pea ona manatua ma talatala, e tatau ona vaai i tagata tusitala na tusia tala ia. Malie. Tau na vaavaai le fuaitua o le autusitala. Tau na vaavaai po o fea le mea tonu e agai, a o ai foi e tusi i ai tala. O ai tonu e agai i ai. Ia, ae lelei le aumai pea o ua ua e tapena mai i ai, ina ia mafai ona tau tuuitiitia ai le masasau o i latou o lo o i luga o upega tafailagi, ia ma faailoa ai lo latou, leaga e iloa gofie, ua iloa foi e faitauina tatou i iloa oe ma au i le gagana. A faitauina la, ia, pau le upu, leaga lea foi la ua e taua le upu o le faifeau, pe e le logo lelei, leaga o lea la o le a taea uma ai lava i latou i lalo o le faamalu lea. Aisea? Ona e i ai nisi o i latou e leai se mafaufau fetalai ma toe tilotilo po o sao le mea lea faaalualu ai luga sona, ia, o le a le isi mea o le a fai? E mafai ona tatou vaai i ai o se le mafaufau. Ioe, o lelei e fai ni aulotu ma ave agai i ai ia mataupu talanoaina, ae aua le apaapa i luga o upega tafailagi, ia, ma faaleaga ai Samoa ma lana tu ma lana agaifono. Ia, ae saunoa ia, pei o i ina lea e aumai ai le faamolemole ma le faaaloalo. E faafetai o lea ua aua e pei lava ona fai atu e lelei lava le tatou faasoa muamua i tulaga o mataupu faapenei ona, ia, ae faangoigoi foi tulaga ma seua ma tagai lava i tulaga foi lea o le tatou vainiu nonofo. Ae e pei lava ona fai atu le faamatalaga foi ia au nei, o le mataupu tonu lava lea na ave ai lau pepa e faiga o au faailoga. O tulaga o le tilotilo i le taua o mataupu nei, a o le taua o le mea lea e matau atu, a pei lava e le o manino ma malamalama ia nai autalai talavou lea e fai mai le mea. E le o malamalama i le auau ma le anoāfale atoa o le feagaiga ma le mafutaga a le Ekalesia ma Samoa, ma matai Samoa po o taitai o Samoa. Atonu o i lea la e agai i ai se faasoa, ina ia mafai lava ona seu lava le manu ae taga'i i le galu, leaga e muamua e tilotilo i mataupu ia, mea e tau o mataupu maaleale ma ogaoga, e le tatau ona oo i ai, e le tatau ona oo i ai le faasoa a i latou e le i oo i ai le loloto o le suesuega. Ae aemaise lava le faatauaina o le vainiu nonofo o le va o le Ekalesia ma matai Samoa po o taitai o Samoa po o le atunuu o Samoa, aua leaga e le i tuugoa le mea alii. O lea o lea e faamamafa lau tautalaga agai i le faaaogaina pe malamalama i le feagaiga na fai po o malamalama tagata nei, e le i tuugoa e tatou matua le mea, pe sao pe sese pe a pe o le a fesili na i ai, ae gaosi le feagaiga ma fai faalelei le feagaiga. O lea la pei e taua le mea lea, lea ou te fia talanoa atu ai. A ina ua fai suesuega o lenei mea, a i tulaga foi e pei ona oo i ai le suesuega, ia, na oo lava i le laau fausia, fesoasoani mai i tulaga o le vaega lenei. Aisea? E tele le tulaga loloto o le mea e tatau ona fai, e tilotilo i le auau ma le taua e ala ai ona faataua e tatou nei i le va lea, i le va o le matai ma le fai, ma le aufailotu, ia po o le taitai o le au kerisiano, ina ia momoli pea le faataua ma aua ne i fesopoai. Aua leaga leaga la e manino lava le feagaiga. Ae na ala foi ona fai ma na gaosia lenei feagaiga, o le auau ma le augafale, ia aua ne i fesopoai. Aua lava ne i ai se taimi e taulu taulu ae fai, lea la ua amata ona aliali mai. Sa lelei lelei mai ia sa le oo i ai ia le tulaga foi lea o le vaemanua ma le fesopoai. A lea ua matau atu i le autalavou, aemaise taitai foi lea o le Ekalesia, aemaise le autalavou lea ua aliali mai le mea lea, e le o faia e toeaiina. Leaga atonu o la e manatu lelei toeaiina, la e taotao lelei toeaiina i le mea lea. A o isi la vaega o isi denominations laiti lea ua pe fou foi, A lea la, o le a vae magua ai le mea, ona, ona tilotilo faanoanoa lea i ai, a, o le va o tulaga foi lea i le va o le matai, ia, ma, ma, ma le faafeagaiga, e taua tele le mea lea e le tatau ona soli. Aua o lea e pei e faalogo atu ma ma, ma faalogologo atu, e pei e, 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 ua fai faataaloga, faatatālafoga, ae le o se mea e ono taalo i ai se isi, ma e le tatau foi ona oo i ai le, le faasoa a le, a se, a se taitai foi lea faifeau talavou, a, tulou le, le, le tulaga foi lea, pe afai e le i, e le i loloto ma oo i ai ia tulaga o lana suesuega, po o le a le mea na fai ai lea mea. A o a foi ia conditions, o a ia aulape na tapena e tatou tuaa i le va lea, ia aua ne i solia. Sao pe, sao pe sese, e le solia. E alu lava e tumau lava. Po o a ni mea e teuteu ai, allow. A o le tulaga foi lea o le fesopoai ma, ma, ma te i ua faifai mai i le isi itu ma faapea e a ma a ma a, o se le mafaufau tele lea mea, lona uiga, ia, talosia e, e tatalo foi i taitai o, o ia denominations, ina ia toe tilotilo totoa i le aulaiti lea e, e, a, e a foi nei e, ua fai si masasau tele ma le afeifeia mai le sau, a, a la e ua tago i mataupu ogaoga ma mataupu maaleale, e a foi nei e, e, e vaemanua ai le feagaiga lea. O le, o le, o le feagaiga lea e ese le taua. Ke ofo foi pe a leai se, se, se faifeau a, a talavou pe ke, pe ke matua pe talavou, ke ofo pe afai e le o atoa lou atoatoa lou malamalama i le tausiga o le vainiu nofo lea ma le feagaiga lea. Ia, ae pei o le agaga o le mataupu tonu lava lea na ou manao, ia, ae lelei foi le tulaga foi lea e tatou te tilotilo agai i ai. Ia, ae o le, o le, o le mafuaaga tonu lava na ala ai ona ou manao e momoli, leaga e pei e, ia, aemaise lava matou nei ua matutua, matai matutua, e faapelepele i le mea lenei, faapelepele i le vainiu nonofo lea, aua lava, aua lava ne i sopoia pe fesopoai ia tulaga o vaega nei. Ia, o le o le mataupu lena lea sa manatu e fai ai foi se tala. Ia, ae e i ai lava le tulaga o le manatu po o le a se tulaga e mafai lava ona talanoa i ai i tulaga foi lea faalautele pe afai e i ai ni fesili. Ia, te i leaga e i ai le fesili lea, o lau fesili lea na fai atu o le taua i le feagaiga lea e te taua. Tai. Ia faamanino ma faamalamalama. E tusa foi, o le fesili a Petelo Sanele, e oo foi ou te le o manino tele i le faiga o le fesili. Fesili please tauiliili. Aisea ua faailoga, aisea ua faailoga ai oe? Te le o manino le faiga o le fesili. Sailele foi ua uma ona faailoga, ua uma ona faailoga, fai atu ai foi, ua iloa le leaga o Sailele ona leva na faailoga o se faasoa. E le o manino lau faalogologo, e le o manino lau lau i ai. Petelo faamolemole se i toe tau I toe faamanino mai le manino mai fesili faamolemole. Ia, ae o le taua feagaiga lea ua e tau. Ma ia. E taua le, e taua le malamalama i le feagaiga lea, au matau lea, tatou uma lea ua na feola mai. Atonu, atonu foi foi se tulaga foi lele o lo o o lo o o lo o taulape i le tupulaga laiti, ia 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 le agai a le Ekalesia, taitai o le Ekalesia i tulaga faaaoaoga, ina ia malosi ia ia le reinforcing o le feagaiga lenei ina ia aemaise mo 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 le auvaega talavou, aemaise ia au talavou. Leaga e taua le le mea lea ina ia manino mai lava i tupulaga, masalo tupulaga lea e i ai nei alii Tuilaepa ua 20 tausaga, ua amata ua ailoga ailoga e i ai nisi o malamalama tele i le vaega lea, le va o le 20 ma le 30. Pei ua ola mai lava latou ma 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 foi le ma latou take ina foi le o le normal ua ua le ua ua latou le taumafai e suesue pe fesilisili i tulaga o nei mea faavaevae ia na omai matamata ai loa o la e fai. Ae ae a o le taua o le o le o le o le feagaiga lenei, ua maioio ai le tulaga o le responsibility a le matai ma le responsibility a le mea e tau o le faafeagaiga a le matai. Mataulia lea, o lea ua to le ia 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 lea itupa foi lea o le au kerisiano, o le fea, o le faafeagaiga a le matai. O ia e fai ma le va ma va o le matai ma le Atua i tulaga foi lele o le talitonuga faakerisiano. So lea la ua to ai latou o faafeagaiga a le matai. A lona uiga e feagai ai le matai ma le Atua, o lo o i ai le tagata i ina. Lea ua tau o le faafeagaiga. E feagai ai le matai ma le Atua. E serve la i ai le matai i tulaga o mea ia. I le responsibility i lalo o le feagaiga, ua uma ona osi e tatou tuaa le feagaiga lea. In fact, a faapea foi ka le e toe agai agai tua, ia, e maioio ai tulaga o responsibility a le matai. O le a le mea le matai e fai? E tausi ia le faafeagaiga lea. A maua sana fasifai, sana fasikalo, sana i'a po o se a, e a foi nei, e faatele lava ia mea e ave e tausi ai. E faapena le faiga mea, e faapena foi le tulaga o le vaini nonofo i tulaga o le house ina o le faafeagaiga. Lona uiga, e tapena sina fale e nofo ai. Vaega uma ia. E i ai mea o tapu e faasa i le va o le taulaga a le matai faakerisiano ma le taulaga faa-Samoa. I tulaga foi lea o la tapuaiga faa-Samoa. E leai ma se tulaga foi lea na faapea sa i ai ni tapu, e i ai tapu na fai i tulaga foi lea o le tilotilo o le Ekalesia latou ma i mea e le tatau ona oo i ai le faifeau e fai. Ia, o na mea uma, e faapena foi la le matai agai i o i le tapuaiga ma le faiga o lana role i le tausiga o le matai i le osiga o lana taulaga faakerisiano. O le manino ia o na mea. O le tausiga la o le mamalu lena, e matautia lava, ese le taua, ese le taua. Ia, a alu mai alu mai, ia ua sau ona tupulaga ua amata ona suisui lava, suisui lava ona foliga, suisui ona foliga i le faatinoga, ae tumau lava ia lona faavae, tumau lona faavae. Lea foi ua oo mai ona tupulaga, faasolo mai ona tupulaga laiti, ua tilotilo ua tele foi lava suiga. Atonu o i ina lea ua fanau mai ai le mea la lea ua amata loa ona soli ma sosopo ia tulaga foi lea o ona tupulaga laiti lea ua faasolo mai, ia ma atili ai ona faagalogalo atu i tua ia le tulaga foi lea o lona mamalu, aemaise lava le mamalu i tulaga o mea uma, o mo mea o tapu, o tapui ma sa i le va lea, lea ua vaai atu ua tele lava ina le toe le toe faatinoa ma le toe ua soli i lenei vaitau, ona o tulaga foi lea o situations i le va i Samoa i le tofi, ia ma fafo. So pei o vaega ia e tatau ona ona agai pea i ai, atonu ia na o se tuualalo, agai i ai le Ekalesia ina ia toe, ina ia toe autalu lelei ma toe faataua le mea lea, leaga o lea e fai, o lea e fai ae tupulaga foi lea e o e talai le, ia faaauau le mission, ae le o, o lea ua tau foliga mai ua matau atu ua i ai fesopoai, aemaise lava le tausiga o le vatapuia, ia ma lona faamamaluga o le mea lea, e include ai ma le malamalama o a foi nei o le aufaigaluega a le Ekalesia Faakerisiano i tulaga foi o tapu ma foi nei ma vavau ma isi mea pito sili ona taua i le isi foi itu o le taulaga faamatai po o faa-Samoa. A pei o vaega ia lea e manatu ai, e tele lava le galuega e tatau ona fai. Atonu foi o lea e faafofoga mai le Ekalesia, e toe tilotilo, se i toe tilotilo lava, aua leaga pei o lea e manatu la, e depend i luga o le a le denomination lea i lalo o le faamalu faakerisiano, lea ua tau lape mai ma tau solisoli mai le va lea. Ae e leai se afaina aua leaga o la ua i ai le organization foi lea a o Ekalesia Tuufaatasi o la ua i ai uma lava le tele o denominations nei. Ina ia faamamalu lava le mea lea. Pei lava ona fai atu le tala a matou nei matutua, pe o le a ni mafaufauga o Samoa, pe sao pe sese po o le a, a laga o le mea sa faavae tuaa ina ia ka, ia ka faataoto ai ia le tulaga o le auivi o le tausiga o le mamalu lea i le va lea, va o le Ekalesia ma tagata Samoa, ia, e le mafai o, e le tatau, le tatau ona sopoia pe fesopoai, ia aemaise tulaga foi lea o se faaaoga o se gagana ua tuulafoai ai pe tuumaualalo ai ia tulaga o ia faamalumaluga i le va o le matai ma le faafeagaiga. Taua ia o vaega ia lau susuga Tuilaepa. Le, faafetai, se ua toe faamanino atu ia le toe faamanino mai le fesili a Petelo Sanele. Ioe, malo faasoa le program. Tauiliili mentioned ua uma ona i ai lona faailoga. To me, o gagana masani na a Sailele. O ia ua uma ona i ai faailoga o lena le fesili tulou le polokalame and faasoa. Tulou Samoa. Ia, se i pei o le fesili na e aumai, pei o lea aumai le mea o le pe faafefea relate ia le faailoga a pei o lea la e te aumaia i le fega relate mataupu ma le olaga i aso faisoo. Na pei o faapea ia le uso foi o le gagana lea a Tuilaepa pei e taulagi lava ona faailoga ae e relevant. E relevant i le tele o ona faailoga agai i mataupu o lo o i ai ia Samoa ma faafitauli o lo o tulai mai. Ia pei ma lona faamalamalamaina lea ma le faaaloalo. Faafetai. Ia, e le, na foi e taua ia manino le fesili aua leaga o vaega ia lea i lalo foi o tulaga o aoaoga a au ia. Aua e le mafai ona ou tautala i mea ia pe afai sa ou le aoao ai. E le mafai la ona ou tautala e le faatusatusa foi au ia Tuilaepa. Leaga o Tuilaepa e ese lana, e ese foi lana character ma lana vision agai i tulaga o. Ae a i ai ni tulaga foi lea sa aoaoina lelei ai i vaega o lau galuega ma lau tiute e fai, ia, e tauaga mention, aua o reference na e tilotilo ai ina ia create ai le mea e tau o le trust, o le mea o le faatuatuaina. Aua e le mafai ona soona sau lava se tagata sau talanoa mai o, ae le i oo i ai se aoaoga lelei, le i aoaoia, e le i aoaoina i lena mataupu. A relate lau faailoga faa-sociology, e lavea ai le mea e tau o le study of human behavior, human culture, ia ma mo mea o vaega ia foi lele o suiga mai lea tupulaga i lea auga tupulaga, aemaise lava tulaga o le history. Lea lavea i lalo o totonu i, ae afifi ai le tulaga o le faataua o lau faasinomaga, o lau tu ma lau aga, lau culture, values and belief a tagata soifua. E lavea la i lalo o lau faailoga. A o le isi vaega o lou pulou na fai ai lena vaega. E lelei lava le faamanino, aua leaga o le mea la e fesili ai tagata. E i ai la le tulaga o vaega ia na lavea i lalo o aoaoga faamatua o faiva o tulaga o le tu ma le aganuu faa-Samoa, ia aemaise tulaga o lau culture, values ma beliefs. Lea lavea e uma i lalo o vaega nei. Ia, ia te au ia, e le taua ia te au. Ae na e ala ona ou mention ina, e mention ina ia fai ma reference mo tagata, ina ia faatuatuaina le talanoaga. Ua leaga e le mafai na e alauina se tagata e sau talanoa e le i faapea foi lele ua i ai sona tomai e aoao ai, oi, e a foi, e talanoa ai i le mataupu lea ma tago i ai i mea ia, e taua. Na ona mention lava, ae it's all e irrelevant ia au. Ae na ona mention ina ia faamalieina le faafofogaaga a le tagata o la e fia faalogologo mai ia te au, pe maua ai sana mea aoga pe leai, aemaise le avatu o ni mataupu foi na le base i lalo o facts ma mea sa molimauina. E taua la le mea lena, leaga e, ae ou te le faapea foi na le, o le a dwell, le a dwell ai faailoga because that's nothing. Ae taua, taua le molimau ina ia faatuatuaina lau talanoa. Lelei. Aia. Okay. Yeah. Yeah. Ka koe back to our the topic lea ka ki talanoa ai. I le faaaogaina e, ia la le mafai ona aveese lou faifeau leaga o le faifeau o le faifeau. Yeah. Ou te le iloa pe se, ou te le iloa pe se faifeau faauuina, pe le faauuina. Ae leaga lea lava ua he's claiming himself is a faifeau. Se o taoto ai la faapena, o le mea tauia le mea lena, a faapea ua faifeau, faifeau. E pau le popolega, o lea ua taofai uma atu ai lava le vasega lea. O le a le vasega? O le vasega o faifeau. Po o le a le denomination, O le a le ituaiga lotu, lea ua faitauina uma i le mea lea. O le taua o le, leaga o lea na te aumaia le mea o talatuu. O mataupu tau talatuu ma upu o le vavau. According to the Bible, pei o lea e nofo ma siisii mau mai ia vaega o le Tusi Paia, ia e le mafai ona ta o faapena i le taimi nei e puupuu ta taimi. Ae o le vaaiga lautele i ai, e ta sau tatau, e fai sau tatau, e te laeia le laei o le atunuu. Ia ai. O le lau fesili pe te laei le laei o le atunuu, le tatau. Leaga pei o tasi o le mataupu lea o lea e tele ina aumai. O au e leai se tatau. Ia, ia, o lea ua faapea au e fesili mai i le faifeau. Ia, leai, leai la au. Tusa lea la taua. Ia, se lea la taua. E i ai le lagona foi le leaga a ou alu foi i le Tusi Paia, e feoloolo si au, ioe, e le fai atu a mea e lelei, but a ou alu e saili tatou o i tua i le Levitiko, tatou o mai i le Efeso, tatou o mai uma i vaega, o lea e tautau ai. Ia, e feoloolo lava le tatou a o le taua o le mea lenei tatou te vaavaai ai. Afai la e le taina ni tapea, e le o taua ni tagata ia foi e ta te e afai o taua e ta ni tapea, e ta te agai, ta te talitonuina ia, e ta te faamamaluina talitonuga a le tatou atunuu. Ae e sili ona faia o mea lelei e fiafia i ai le Alii. Tusa la pe te ta lau pea, a ua e taliaina ia le faaolataga ua faia e Iesu mo tagata uma. Tusa pe te fai mai e te talitonu i mea uma o tala, e te malamalama i tala o le vavau. Ia. Ala le tulaga tatou te i ai, e taulia lo tatou naunau ia aua ne i o tatou talitonuina tala o le vavau according to the Bible. Ae tatou amio valele i le lalolagi. Se i, le a sou finagalo? Taua le, taua le vaega lea, leaga a talanoa i tala o le vavau, tala o le vavau, na e talanoa lea i mo mea foi na o le fesootaiga a le tagata soifua spiritually faaleagaga ma le mea e tau o le natura, aua o i e, o i e base ai suesuega o mea nei i tulaga, because a e talanoa loa i tala o vavau, e talanoa i mo mea origins. O a origins? O mea o mea foafoaga. A o ngā mea, o mea, o mea mamā. E tāua, it's very pure and natural. Pe a tilotilo, pei o le tulaga foi i tulaga o lau matafaioi, o le tilotilo i le foafoaga, tilotilo i le natura o mea, tilotilo i le faasinomaga o le human being, ia ma lana behavior, o ana tu ma ana aga, ma ona beliefs, ia aemaise lava le tulaga o le tilotilo, ia malamalama lelei i le history o mea uma, i le va faafeagai ai o le mea e tau o le human, us human, ma le mea e tau o le nature. So o le taua ia o le mea lea. So all nature original stories lea e tau e tatou o tala o le foafoaga po o tala o le vavau, they all pure and natural. Aisea? No one was there. O tatou na molimauina nei mea. Ae pau mea ia tatou human, tatou enjoyina mea ia ua taatia mo tatou. It's already there for us. Tatou enjoy ma taumafai e connect, e tatou i connect agai i le natura o mea po o the whole natural, spiritual, natural foi lea concept o mea uma. A o le taua lena o le mea. Because if you, e loloko loa lau suesuega i le mea e tau o tala o le vavau po o tala tuu, ia, po o tala o le foafoaga po o le natura o mea. O i ina la faatoa e malamalama ai i le taua o le mea o lou malamalama i le natura o mea. E leai se mea te i au, all of us, na omai present mai i le world nei, tatou tilotilo atu la ua faalolai mai mea. E leai ma se, a o na e fesili, o ai na faia nei mea se? All you do as a human being, ia connect lou self, lou spirit agai i le natura o mea ia ua e vaaia, la, masina, fetu, matagi, sami ma le laueleele. Enjoy it because these are all from whoever did it, o ai, o ai na kapena. Ae a ia aua ne i e fesiligia pe a po ai, because that's where e create ai le conflict i le va faakagata soifua. Aua e a foi nei e le tatau ona tatou faamasinoa mea ia. Pei ona fai atu, a talanoa le mea tau o le topic o mea tau o tala o le vavau po o origins po o le history, e fai lava si loloto o le mataupu lena. E le o se mataupu e mafai ona e faia i se tausaga se tasi. E 4 tausaga e te tago e matua study ai agai le 4 i le 10 tausaga o e study ina le mea lea. A o le taua o le mea, o le tatou malamalama i le way of life ma le natura o le mea tau o le human condition, ina ia aua ne i tatou fesopoai ia ma tilotilo i mea ma te i a lea ua e nofo ma faamasino ma faafesili ma e fesiligia tulaga o mea ia. All tala o le vavau or tala tuu o le foafoaga, they are all pure and natural because they are there, they are the origin. O i ina na amata mai ai mea. Se i vagana la ua alu atu le tagata, o alu atu faamasino, na nofo lea ma judge. Ae you had no right e te judge ai ia mea ia na fai, e le o oe na faia, na fai e le Atua o le foafoaga. So whatever Atua lea e te koliga o le Atua o le foafoaga, you can call it any Atua. No one, it's still a mystery. E oo mai le taimi nei, it's still a mystery. O a uma mea uma ia, pau lava le agaga e taua ai le talanoaga i tulaga o le, o le, o lau role as a sociologist, ina ia tatou enjoy life ma tatou enjoy ia le, ia le, ia le present o le natura o mea lea na create for us. Ae aua ke fesiligia ma aua ke e faamasinoa, leaga, leaga e a foi, otherwise ua e faamasinoa ia le tulaga o le creator. So lona uiga la, e taua tele le vaega lea. E le o se mataupu laitiiti la o le loloto ia. Manaia, manaia le ta agai pea, aumai pea la lou finagalo i lou degree lea ma lou soifua aoaoina lea. Leaga o lea la e aumai e le susuga e le faifeau laitiiti lea. Pei e o lana lava molimau o le Tusi Paia. Yeah. Yeah, pei na te aumaia le tulaga taola i le talatuu lea Samoa na feausi atu tamaitai ma avatu le atoau mai Fiti taunuu i gatai o Falealupo. O le mea muamua fai mai, e leai se tagata tagata ola e au atu i Fiti ma avatu se atoau i Samoa. Ia se i aumai pea le, ioe, lelei pea o lea e faalogologo. Lea la ua ta i luga o le tatau. Lelei pea ona ta, Ia, e manaia aua leaga o tagata ia e talanoa i ai o matua o au. I, i. E lelei lava la aua leaga o matou ia. Ia, i le matou lava foi lea faasinomaga faagafanua o matou e fanau mai le manava o Gafanua. E tatamau lava matou tala. E le tufaga i tua tala foi lea tala tuu ma tala o le vavau o matou ma matou mau faavae. Seiloga lava ua fesili mai le tagata faatoa mamulu atu. Ae o le tele o tala ia e involve ai ma taua ai o matou matua, include ai Gafanua. Ia o tala na mea e tau o tala faasolopito. E eseese mea e tau o le tala faasolopito, ese mea e tau o le mau faavae, ese mea e tau o le tala o le vavau. E le e eseese mea na, tala faasolopito e tau o theories, mo mea o pito filo. Mea o pito filo. E tau la le gagana na faapito filo, lea e lavea i lalo o le mea e tau o le tala faasolopito. E tele ona filo, ona pito. Ona aumai lea o mea na soosoo laia, ona maua loa lea mea tau o le tala faasolopito. O le tala na e alau e fai ma, e kava ai le lalolagi atoa. Ia, o tala tuu, o tala tuu ma tala foi lea faavavau, e i ai ona pine. E maua i totonu o nuu, maua i totonu o fanua o aiga, maua, ia, o mea na e tau o tala vavau, tala tuu, faasolosolo ai le, o le mea foi lele e ao pea ona iloa e tamai faifeau ia. Ia. O le tala o le Kenese. E. Mostly are myths. Ia, sao lelei. Tele o tala ia i totonu o le Kenese fausia i mo tala tuu. Tala o le Kenese. Mea na e leai ona ou le soona talanoa tele i tuaiga mafaufauga, leaga o le mea o le siisii mau. E le talanoa i le mea o le the whole story. E le talanoa i le background ma le vaai leaga e le mafai ona tatou tilotilo na o Tusi Paia. Mea la na e aoga ai le tatou tilotilo e le gata o le au o le au theologians, ae tatou te vaavaai i tagata e taua o historians. O i ina e manino atoa ai le vaavaai le background atoa aisea. Ia, a tatou o nei la e faamatala le tusi o le Kenese. Tatou o le tala o le Papelu. Lea foi la e fai mai le tala a le alii lea ua na te le taliaina leaga lea e le o fai mai faapea le Tusi Paia. Na nofo loa lea aumai lona mafaufauga, e leai se tagata soifua e mafai ona au atu i Fiti. Ae a tatou o nei vaai le history o le Kenese ma tala o le vavau ma tausaga na oo i ai tagata, e fia selau afe. E lelei na tatou vaavaai totoa i mea, nai lo tatou omai faaleaga ma taumafai e destroy ia leaga ioe, e le i faapea ana faapea sese le mea na ola ai tatou atunuu mai le amataga. Ioe, o le a la le mea na ala ai ona le fai loa ma feoti tatou tagata. Pe a faapea o le sao lea o le sese lava le leaga o le mea, a pei o lena. Ae pei o le taua lea i lau susuga i lau vaai lautele. Se i tau mai la i, o le a la sau vaai faa le psychology commentator i le vaai i le tala, lea la ua fai mai ia le faifeau, e leai se tagata ola e aau mai Fiti e tau i Samoa. Se aumai se mafaufauga e mafai ona tulei i ai le mataupu lea. O lea ua e saunoa tonu lava i le mea foi lea le pei ona e mention ina tulaga o le history la e sau i Kenese ma le Tusi Paia. La foi e taoto ai i ina le mau faulalai o mo mea o versions o tagata i taimi o na vaitau o la e a foi e pei e itulua tagata i tulaga o na vaega ma lena foi vaitau. Na e base ai tulaga o lena history ia ma na foi talatuu faa lea e sau i lalo o le Tusi Paia. Ai na tala faa-Iutaia o tala faa-Arapi po o ai lava nisi tala. They all origins ma tala mama tala o la e pasi mai lea generation lea generations. E tofu lava la le atunuu ma ona tala faapena, include ai foi ma Samoa i lena foi vaitau o taimi ona e i ai tulaga foi lea e pei e i ai le power o tagata i itulua i lena foi vaitau, o le upu faigofie. So e base e ia latou tala faafanogo ma tala o mafaufauga ina ia pass mai lea generation lea generation. Ae e faavae mo mea o pine, e i ai la pine e tatau ona faamau ai. Pei o le tapenapenaga lena i lau a foi lea suesuega faa-sociology, e taua tele le vaega lea. Aisea? Leaga o i e faavaevae mai ai ia tulaga o le a foi o le piitaga o lea generation, o lea tupulaga ma lea auga tupulaga a lea aiga ma lea aiga ma lea atunuu ma lea atunuu. So lona uiga, we gotta start somewhere i tulaga o mea uma. Pei ona fai atu, everything is a mystery i lenei vaitaimi, so o se taimi lava tatou te feoti lava tatou te le i maua le tali pe faapefea ona tupu tagata ola. E oo mai lava i le taimi nei, o la e vevesi ia le theory faa-kerisiano, o la e vevesi le theory faa-scientist, o la e vevesi origin theory faa-atunuu latou. So lona uiga, e taua le mea lea. Ae go back i lau fesili lea pei ona e saunoa i le tulaga foi lea, o le taua ia, tasi lena mistake tele. Mo le faasao o le atunuu manu o le maua le tavanoa, o lea o le a tatala atu ai ia le tala faagafanua a matou latou lea e nofo ma matou, o matou ma tupuga mai le tama a Gafanua, matou te fanau mai le manava o le tama a Gafanua, tasi lava lana tama. That make us the origin o le tulaga o tala, o lea ia matou ma mea tau o mau faavae, e le mafai ona tatala atu i tua. Seivagana lava la e out le isi vaega o tala lea ua lavea i lalo o tala faasaupito ma isi mea o tala foi o tala tuu. A o le rest o le tala, mea tau o origins, e mau ai ia matou. O lona uiga la, seia oo i le taimi e faamatala ai ona faamatala laia. Ae ia na o le faamanatu i le atunuu, ia e faamalie atu ia outou ia e talanoa mai o taema ma tilafaiga na o atu ma le ato, ia e faamalie atu e suli o Gafanua, ia tou malilie e le i toe foi mai a matou matua na i Samoa. Ia, Alu la oe e sue po o fea la na feausi i ai, a o le talatuu a matou nei o le fanau a Gafanua, a, e a foi lenei, e a, e le i toe o atu o matou matua na, matou foreparents na i Samoa. Na maliliu ai lava le mea na i ai. Na le pau tagata na o atu i Samoa, o la fanau. Ioe, ioe. Na le tama lava a Tilafaiga na alu atu o Gafanua na toe foi atu i Samoa. Ia, ma le tama taemae ia Sealiitu le matafaga, toe foi atu i Samoa. Taatia ai loa i ina le mau lea, lea ua hint atu le mea, e faufau i ai ia tou tala pepelo lea e fai, a lea e fai atu ia outou lea, lea e fai atu le fanau a Gafanua, ia tou malilie, e le i toe foi mai matou matua na i inei. Na o, na o, na o latou tama, o la fanau, ia lea e tupuga mai loa matou. Ia tou malilie la e le i toe foi mai. Maliu lava ia, ia Tilafaiga i Pulotu, ia ae maliu lava ia Taema i Tutuila. O le sao tonu lena mea. E le i toe foi atu i o, e le i toe foi mai Samoa i Sisifo. Ioe. Ia, ae taatia ai faapena la le tala lena. Ua laga e tele lava o le aualii lea e talanoa fai mai ua na o atu. E leai se tala a matou na o atu matou matua mania. E pau lava le tala a matou la e i ai, o le fanau ma uso laiti o Gafanua na nonofo lua i le Tuifiti, lea na toe foi atu i Samoa ina ua maliu le toeaina Tuifiti. Pau lena. O le taua lena o le mea lea ua ta talanoa i ai. Leaga e i ai foi tala o le matou nuu. Sao lelei. Ma e leai se isi e sili atu lona malamalama mai se isi nuu nai lo au na ola i le nuu. Sao lelei. Sao. Pei foi la le mea lea ua e faamatala mai. It's amazing. It's amazing lau faalogo atu i le ioe. Leaga la o lea o pogisa la le toatele o tagata. Ae leai se isi e sili la malamalama i mea ia. Na o tagata tonu e ana mea. Sao lelei. Sao lelei. Ia, ae ke loa, ia, ou te faaaloalogia foi ou te musu e fesili soo i mea na, fesili tele i mea na, leaga o au mea tokino e ke keu malu i ai. I ne i faalogologo mai leaga o lea ta te i luga o le ea, ia, ne i fesiligia foi se isi. Ae faafetai o lea ua e faamaite si mea sia. Ioe, ua e faamaite. Ioe, na alu lava lea o le tagata ia e fai lana homework. Fai lana Fai lau research. E, ia, te i ka o pea leaga o lea ua agiagia i luga ia tulaga o faifeau laiti ia, ma latou faaleagaina ai le tu ma le aga a Samoa, o le tatau. Ia, ma oo ina pei o le vaai lava ia a le Samoa i lana, lana, e le taina sau tatau, e le o taina sau pea. Ae ou te agree, ou te agree, ioe, i le tulaga o le, leaga tusa pe ta lau pea. Ae afai ua e talitonu i le maliu ma le toe tu o le faaolataga na tapena e Iesu, o le a la la se mea o le a fai? Ae afai e le ka, e le kāinga se tatou pea, a o le sili, o mea leaga uma le lalolagi e fai, o fea la mea ia tatou tilotilo i ai? E don't make sense i lau faafofoga. Sao lelei. O lau fesili la tauiliili, leaga o lea ua condemn, o lea ua condemn le isi tagai pea ia le tatau, leaga pei o le tatau lea ua condemn mai e faifeau nei. Le a la sau vaai faale-fomai o le mafaufau ma se tala ta te ave, se message ta te ave i le atunuu, ina ne i, leaga o le Tusi Paia tatou te iloa lea le se Tusi Paia e le se tusi tau faafefe. A si o le alofa. Le a la se feau faale faa le tagata alofa i le atunuu o lo o nanau o latou tagata i lea foi vaega o le tu ma le aga o le taina o tatau o latou alo ma fanau. Taua ia o le fesili lea. Ua leaga e tata'i mai ai i tulaga ia maua se se auau foi lea po e maua se ai o le mea lea ta te talanoa ai. Aisea? O le taua o le mea e tau o le faasinomaga po o lou identity. Even foi, even foi iā Iesu, pe a talanoa faakerisiano, ese le faataua iā ia o le tulaga o lou identity, o lou faasinomaga. O lona uiga la, e leai se tagata soifua e soifua mai i le lalolagi lenei e without ma lona faasinomaga. Afai e, afai e aunoa oe ma lou malamalama i lou faasinomaga e include ai le history o lau tu ma lau aga, o mo mea pito sili ona taua o mea measina e te faapelepele i ai, and even for, and even for your belief, e le o oe la o se tagata ola. And even Jesus said that i ana aoaoga. O le taua ia o le mea lena. So o lona uiga la, e le mafai ona e sopo i le isi itu, a e taumafai e fai le isi itu, ae te le o malamalama atoa i, ma e tago e matuai foster pe faafailele lou malamalama i lou faasinomaga. O a uma mea taua la e i ai i totonu o lou faasinomaga, include ai ma tulaga o talitonuga ma mo mea o measina. This is what another measina o lo o o lo o o lo o a foi nei o lo o mamagu ai le history o oe ma au. Leaga le e le teitei fai ngā mea. E a foi nei e taua, e taua tele le faamaumau o mea ia. I ngā foi vaitaimi, ia e faamaumau le history atoa o lou aiga ma lou gafa i tulaga o vaega nei, aemaise foi le malamalama i le gafa. Tasi lea mea pito sili ona taua, o gafa o aiga, o lea i totonu o mea ia e fai e tatou, e include ai ma le tatau ma le malu. E le teitei faia, e ala ona fai e i ai lona mafuaaga ma lona taua, e afifi ai le taofiofiga o lou faasinomaga ina ia aua ne i faoa ma aua ne i fesiligia oe, po o a ia mea, a ia e mauaa i le tulaga o le matuai tatala o lou malamalama, ina ia e manino ia te oe lava ia, i lou igoa, o lou faasinomaga, o lou gafa, ia o measina a oe ma lou aiga ma lou atunuu, e a foi e mamagu ai lou olaga, ona e le faamasino lava lea ma e le tilotilo foi i isi tagata i tulaga e cause ai ia tulaga o conflict, ia po o tulaga o le vevesi. O pei o le taua lea o le mea lea, e faamamalu uma e tatou nei mea. E leai lava se mea, a tilotilo foi a tatou go back i tua i le feagaiga lea na fai, e le i o atu lava le au taitai o Kerisiano faamalosi Samoa e taofi uma mea na. Leai. Because o la e i ai le aia saoloto, o la e faavae i lalo foi i le aia saoloto a tagata na momolia atua le faakerisiano, leaga o la foi e o atu o la e saoloto lava Samoa latou i latou mea. So it's pure and natural. A pau le mea, ia, sa faufautua i nai isi vaega ina ia aua ne i associate ma o i le taulaga a le au kerisiano. O le mea tonu lava lena. E taua la le vaega lena. O le tele o isi tagata ia e fai mai na o atu ia, le tele o isi misionare faasa ia. Leai, sa fautua, fautua i mea e tatau, e relevant i o i le taulaga a le kerisiano ma le lotu, ia, ma le taulaga a le matai. E taua ia o mea nei e tatau ona malamalama ai, e o lua lava ma vaavaalua ia le taulaga a le Ekalesia po o le talitonuga faakerisiano, ia ma le taulaga faa-Samoa. E le mafai ona alu ese. E leai foi se isi e mafai ona aveesea ia tulaga o le taulaga faa-Samoa, e o vaavaalua. Lea e molimauina ai tulaga o le faataua foi e isi taitai tetele o le atunuu o le lalolagi. Ia, e o atu i Samoa, faufautua atu i Samoa, ia manaia foi le tapenaga o le tou taulaga na i ai mai le amataga, faamamalu ma faataua ina ia a faapea tatou te sii se taulaga i le Atua po o ai, o ai lava le Atua e talitonu i ai, sii faatasi le taulaga. E taua ia o lena vaega, ina ia pure le taulaga i po o a ona foliga, a ia pure ma atoatoa i le mea e tau o le spiritual concept, e maua ai le mea o le faaleagaga. A pei ona molimau atu ma fai atu le tele o isi taimi e talanoa ai ia lau lau faasoa i le taua o le ola faaleagaga a Samoa, ina ia mafai ona tasi lena vaega e faamamafa pea i tulaga o lau matafaioi faa-sociologist, o le talanoa i le taua o le taulaga a Samoa, le spiritual foi lea taulaga, tapuaiga, e taua. Mea foi na lea na alu atu ai le ia le taitai o le Ekalesia Katoliko, na fesiligia, na fesiligia e le Pope, Pope Ono ia le Ekalesia, i le 1966 ea po o le 67 lea na i ai au matou aoga i Samoa i na vaitau, matou o e solo, matou tutu i le auala ma, ma, ma patipati ua alu atu lena taitai. Ae na foi i, na foi i Roma, aami mai ia, ia Katinale Pio. Tasi lava le mea lea ua faanoanoa ai Katinale Pio. O le a le mea ua tupu i, i le tou taulaga lea na osi mo au? Fea o i ai? Ia, ae fai atu la Pio, e le avatua i le falesa, ae fai mai le Pope, ia, na la la sese outou. O le taulaga a oe, e sii i foliga uma o oe. Afai e sii le taulaga lena, aumai e fai faatasi. Fai faatasi agai i luga. O le taulaga faakerisiano ma le taulaga faa-Samoa e atoa ai lona atoatoa ma le mamalu. Ona faataua lea e tagata e i le Atua lea e momoli i ai lena taulaga. Lea la e faatino e le e le Ekalesia. O le taua o le mea lena, e faataua ai ia lou faafailele o lou faasinomaga. Aua, aua ne i e vaai maualalo i ai, aua foi e te tuulafoai. A, aua o le a? O lou tofi lea ma lou faasinomaga lea mai le Atua. A. Malie. Ia, pe o le faaopoopo atu lena i le tulaga o lea vaega. Ia, pe ona i ai le fesili. Taua, taua tele le vaega lea ua pai ai le ta talanoa. E naunauā le loto foi lele i le au i faifeau ia, lea ua latou faaleagaina ma condemn ia le tu ma le agaifanua. Aemaise foi le taua leaga o le tatau lea ua tuuaia o le galuega faatemoni. Ma le latou foi vaai ona e fesootai ma le faapea o le faamaligi toto. A o le mea lea e taua ai tele ia le o faifeau nei, tatau ona o i mea o seminalio. Tatau ona matua olaga ai sea, o totonu o nofoaga ia. E tai, e leai se eseesega ma le mea lena sa e aoga faapitoa i lou faailoga. E saili tatou te o e, e, a oo la ina saili tama ia i le, e tau aua ina taumate ai le faatuatua o le isi tagata. Ia. Pe a oo ina loloto sailiga i mea ia. Mea lea lea tau fai atu le tala, o tala ia o le Kenese, mostly o tala mo myths, mo mea o tala tuu. Yeah. Ioe, e tatau ona malamalama ai, tatou amata mai ai i le Kenese, e ola mai lava le isi e 900 tausaga o la e ola le isi. Le a la le faitau a tatou i mea ia? Le a le faitau a tatou? A o le gagana faatusi paia ia ua aumai, ina ia faigofie ona absorb e le mafaufau o tatou faitau. Ae a tatou faitau atu i tausaga talu na ola ia Atamu, talu na ola Eva, talu na ola le fanau, tai fia selau, koe kia tai fia afe tausaga. So ua lava lena ma kokoe e faamatala mai o faifeau laiti ia. Tatau lava ona toe o e tuu le mea o le faafiapoto. Ae o e aoga faalelei. E o e aoga faalelei. Leaga e le faitau atu loa i le Tusi Paia fai mai le, o le talitonuga a le Ekalesia UCC i nei, lea e i ai le matou Ekalesia i lalo, o lo o fetalai mai pea le Atua. God is still speaking. E le gata le fetalai a le Atua i le Tusi Paia. Ioe, o lo o fetalai pea le Atua i aso uma, aso uma o lou soifua ma lo tatou ola. Mea lea, o le taua lea o le ta faatalanoaga i lenei aso, o le foi, o le tatou vaavaai i le lautelega, aua le pumoomoo le vaai. Aua le pumoomoo le vaai i nei mea. Ia lea la ua faasaga mai ina faasolo ina condemn ia mea e a foi, ma tau leagaina, ma tau tiapoloina, ma tau o mea faatemoni. Ioe, ia le tatau a le atunuu. O le laei, ioe, tatou taua o le laei a le atunuu. O le a lava ma lea, so lea se fai ma se respect sia tatou amio. Ae le o le faitau atu loa, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, ioe. Leaga e ese lava le faitau atu i le Tusi Paia, ae a oo ina faamatalatala lagona o le tusitala, ma lagona ma le background atoa o le tusitala na faamatala ai lea mea ma lea mea, e le laitiiti la. Ioe, ae aua le faitau atu loa e literally le tatou faitau, tatou mai loa laia lea papau le tatou vaai, ma faaleaogaina e manisi e talatala i lenei aso i le vaai aua e vaai nei la a tilotilo nei la i le tusi ta ave ia le Kenese fai ma ma o ai le tusi tala o le Kenese o Mose. O le a le taimi na maua ai Mose? Na maua i luma mai a. A lea ua sau Mose pei foliga mai Mose ua tu ma lana peni ma tusi le foafoaga a le ioe. La e fai le foafoaga a le Atua, a lea pei ua tu Mose ma, fai, ma tusi le le o tau talatala i ai le vaai a latou ia ma e pei ua latou papau le vaai ma latou faaleagaina ai le tu ma le agaifanua a lo tatou atunuu. E tele foi mau fai mea, e o le fesili, e tatau ona o faatasi le faakerisiano ma le aganuu? E tele foi mau tali, o le tali yes. Of course, yeah. E tatau, e malu faakerisiano, e malu le talalelei i le tu ma le agaifanua. E le, te le fai atu a mea mamalu, o le Atua ia e malu le Atua, no matter what. Ae malu, faamalumaluga lea, tu ma le agaifanua, the matai system. A o foi la i ekalesia, po o le atu i ngā ekalesia i nuu ma afioaga, ne i maga la, ae alu atu ai la le ituaiga faifeau faapea i Samoa, fai atu ai la le faafiapoko lea i totonu o nuu ma afioaga. Ioe. Sao lelei. O le taua tonu lava lena ua manaia o lea ua ta oo lava le ogasami lea. Leaga e taua tele ia le anoāfale atoa o le, e le o se mataupu foi lea na ona togia foi lea faataataa i luga. Yes, yes. Leai, e le faaataata lafoga le mataupu lea, o le mataupu lea, o le mataupu e sili ona sacred, ia ma sili ona mamalu ma taua i totonu o le feagaiga, o le vainiu nonofo a le matai, ia ma taitai o le Ekalesia Kerisiano na o atu i Samoa fai le feagaiga lea. A faapea e leai se feagaiga, Fanu la e a foi nei e sau a laku a gata laku Samoa pule sue le mea ola ai le Initia ia. A leaga e faavae i lalo o le osiga o le feagaiga na osi lelei ina ia faataoto aulape o le tulaga o le tausiga o le vainiu nonofo o le faaaloalo, ia, ma le amanaia, ia, aemaise le faamamalu o le isi i le isi, ae leai se fetuua'i o le isi i le isi, leai se fesopoa'i. E galulue faatasi, feoeoea'i ma fetausia'i, ia, ae e leai se mea foi lea o se fesopoa'i. Atonu lava e ma, e lelei lava le faalogologo mai i le mea lena, ia ona toe alu loa lea toe suesue lelei, toe fesili i taitai o le tou Ekalesia, se i toe, ua toe fia toe aoga le feagaiga lea faamolemole, leaga o lea e foliga mai. Leaga e le o se mea foi lea, o le mea na tapena lelei, sa tapena lelei, leai lava ma se tulaga o se faailoga fesili na i ai, sa tapenapena lelei ina ia na oo mai lava i lenei vaitau ma nei augatupulaga, o la e o vaavaalua i le tulaga o mea uma i le tausiga o le mamalu. E tele isi vaega ia pei ona e tau saunoa mai ai, lea e tau mention mai foi i le vaega mai e le mamalu se, e le malu se Ekalesia. Of course, o lona uiga e foliga mai, e talanoa loa faapena i se faifeau talavou po o se faifeau e le i oo i ai lana soifua, na iloa loa laia, e le o malamalama i le feagaiga. E le o malamalama. E le o malamalama i le feagaiga, o le uiga e le i oo i ai. E le i oo i ai lona fesili ma lana suesuega, po o le a tonu le mea na fai ai lea mea. A o a foi aulape la e taoto ai totonu i i, ae faafefea foi ona faatino. So lona uiga la, o mea ia pito sili tele ona taua. O le tauaveina o le mamalu ma le matafaioi a le matai ina ia puipui ia tulaga o lana faafeagaiga, o i ina lea e taoto ai mea e tau o le puipuiga o le malu, e mamalu, e mamalu ai foi le tulaga e faamalumalu le matai. Vaai upu lea na fai e tatou tuaa agai i le faifeau. O le a avatu uma ia te oe o ou faamalumaluga i tulaga o a foi nei mamalu e te au, e a foi nei, e gata ai ia oe. O le a lafo uma atu ia oe, e ave i ai lau faaaloalo ia te oe. Mea foi na lea na saunoa ai ia le toeaina o Malietoa ia, ia, a o fai ou te alu, ia, o ou mamalu uma, o lau atu au i lalo o le pala, o le a avatu i oe e tuu i ou luga, faamalumalu atili ai ia oe, ina ia continue ai ia le tulaga o le nonofo, o le vainiu nonofo lea fealofani ma faamalumalu pea i le tulaga o le mea ua uma ona latou tapenaga. E taua ia o le, o taua o le vaega lea. So, ae aua le, Aua tele lava o isi aufailotu lea ua tau faalogologo atu e masau lava le sau fai mai e le mamalu ma. No. So o se mea lava e fai e le Ekalesia, taitai o le Ekalesia po o le Ekalesia, aemaise le Ekalesia Kerisiano, pau lena o le Ekalesia na osi le latou feagaiga ma Samoa. E leai ma se isi Ekalesia na osi se latou feagaiga ma Samoa, me tau o le deed ia po o le harmony. Na o le tasi ia, na o le, na o le, na o le vaega faakerisiano. O ai la se isi Ekalesia e latou e, ia, faitalia latou pe fai se isi latou feagaiga fou. Ae a manao foi e a foi e continue pea, e o lava i lalo o le feagaiga lea, lea na fai e tatou tuaa ma le lotu mai le amataga. E taua le vaega lena. Aua ne i ne alu atu foi se isi tagata foi masaga lotu fou latou ma ia la fai foi lau feagaiga, matou feagaiga leaga e fou matou, matou te le i lalo o le faamalu o le faakerisiano. So, pei o vaega na e taua ai le puipui ma putiputi lelei o mea nei, leaga o mea sa tapenapena lelei e tatou tuaa. Pei ona fai atu le tala e le faamasinoa, pe sao pe sese pe a, tatou o i le mea lea na fai e tuaa ina ia tausi pea lona mamalu ia ma lona faataua ia ma faataatitia lelei aulape na ala ai ona tapena. Ia, pei o le agaga lena. Ia, manaia, lea ua tino mai le mataupu lea na e tapena mai i ai ma sauni, ia lea ua manino lava malamalama o le faamaninoina tatou faifeau talavou ia e saoasaoa le o toe o e silasila totoa. Toe o tasi vaai lelei, ioe, e le gata vaai le history o Samoa, vaai le history o le Tusi Paia ma vaai mea uma ia paleni lau sailiga. Ioe, ma o e vaai ni mo ni mo ni historians lelei o le Tusi Paia e faigofie ona fesoasoani atu i au sailiga. Ae aua le faitau atu loa fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia. Ioe, leaga tatou te le malamalama i ni mau. Tatou te e le aumaia le mau e tasi le fuaiupu e tasi le atoaga o le chapter atoa. E le mafai ona tatou o faapena, tatou o pogisa faapena. Ioe, tatou mai loa le faamatala le Tusi Paia atoa i le fuaiupu e tasi. Na pei lava lea o tatou o siampini i le Tusi Paia ma tulaga faapena. Ae lelei saili, saili i talatuu o Samoa. O a mafuaaga, o le a le ia mea faapea isa. E taua e te au si mea lea e faaemo mai nei. O matua o le tou aiga e le i toe oo atu i Samoa na maliliu ai fafo. Ia na ona faaemo faapena, ia o loa le aufailauga ia leaga ua o le mea lea e pulu salalau ai nei tatou. Faafetai, faafetai mo le vaega lea. Ia ona o le ta taimi, tasi lava si mataupu lea na ou le avatua le tele, ona o le ta taimi, ua vave le taimi. O le mataupu lea na logo lea na leoleoa ai nei ia Tuilaepa ma le latou vaega. I mo le mea o le faatau o le a foi, o le faatalanoaga, interview. O mea ia o faauluuluga o Taitaifono, o lea lava e finau mai, finau mai na matou, na ave matou tusi application, na ave matou application, na ave matou application, na ave matou application. Tiga lava na fai atu, lea la ua declare e le Minisita e ou tonu lea foi, le Matagaluega. Malilie Samoa, e le i apply itumalo ia e fa. E aofia ai, Tuilaepa, Limogi, Falealupo, le tou itumalo, ia, i Faasaleleaga 2. O le ta vaai i ai faalemafaufau ia lau afioga i le matua. Ua matua ese lava nei ituaiga mo le finau pepelo. Lea la ua tautino e le tagata e agatonu le e le i apply. Na pau lava tou tusi na avatu, o tusi tetee. Tetee i le process, a o le process o lea. Ioe. Ia ma se finagalo. La mea na faaalualuo tagata nei ma pepelo atu i luga i le faalogo a Samoa ma faapea mai na matou apply. A lea la o lea ua finalize mai e le Minisita po o le tagata tonu e ana ia le Matagaluega e le i apply. E se finagalo. Manaia, manaia. Ae manaia foi le faalogologo atu. Ia, lea lava ua tuu i lalo le vai penisini o le Minisita ma faasaosao mea, aua ne i nofoai. Leaga e pei o diversions uma mea nei, e a foi nei, taumafai foi nei ia divert ai ia le tulaga o le sa o le FAST ia ma le faigamalo. Ae pei lava ona fai atu ma talatalanoa foi i le tele o taimi, aua lava ne i toe amanaia se diversion i tulaga foi e distract ai le operation ia ma tulaga o le process. Ae faafetai, e leai lava se mea o i ai, ma e leai foi se mea e ala ai ona faatoe faataua. Continue le process ma alu pea, o le tagata e miss out, ia o ia e tali i lona itumalo. Ae aua e le o se e le o se e le o se fault o le itumalo lea, o le loto o le latou faipule lea ua fai. Ae ua uma ona tofi mai oe e tagata o le itumalo, sau e fai ia tulaga o momoli o oe e fai ma sui o matou, ae sau i fai lona loto, ona o le a? Ua faalogologo i tulaga foi lea o manulauti ma anavatau faapati. Lea ua faataua ia ia i, ae faatuatuanai ia tagata lea na aumai a latou i totonu. So lona uiga la, a faapea foi na le, o lea ua faaali mai lava e le Minisita ma molimau mai e leai se mea, e leai la se mea e faa-continue ai fua lena mea, continue le process ma fai lava po o fea faitalia latou po o fea e o i ai. Aua lea e a foi nei, e tau faafefe mai fai mai la oe, yes, of course o le faamasinoga. E ave le tou case po o le a tonu le mea na ala ai ona, aua a tou le usitai i le process, e leai se mea e te i ua happen. E fai muamua mea e tau o le process, o le process e follow ai. A le faatinoa ma faataunuua ia tulaga o le process, e le mafai foi ona e success i se tulaga o se tofiga. E faapena le faiga o le mea, ia po o se taliaina o se faamanuiaga. And that's a way of life. Ae faafetai o lea ua matau atu, ia, o le talosaga foi lena, taatia ia, aua lava ne i toe amanaia, afai e fia tali i le mea lea ma aumai isi manatu, ia, faitalia ia ma tali i le itumalo. Let them tali i le latou itumalo. Po o ai ia tagata ia, pe toafa ea lea ou te faalogo atu o la e la e finau pepelo lava ma avea ma mea foi lea e vaemanua ai ma tutaia ai le project. Ia, let them do the mea la e manao, leaga la e taitai lava e le toeaina agai e fai lava le mea la e loto i ai. Manatua foi, o lea ua amata ona vaivai ae lava ia tulaga faanifo o le polokiki a si toeaina, ua fiu e taumafai atu lava, ae vaai atu lava o la e continue lava. So, e pei lava o le fautuaga lea e masani ona ta molimoli atu e taatia i autafa o le Malo, the more e a foi nei e ignore ai le mea la le vaega lea e mai because it's all negative, ia, o le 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 malosi foi lena o lou alu e faataunuu le poloketi ma faamalie tagata o la e o la e lagolago ma taumafai e fai le atinae mo le atunuu ma o latou aiga ma itumalo. Ae a o le taua le mea lea, ua o faanifo le polokiki a le toeaina ua toulu, masalo toe tolu lava faanifo pe toe lua la e totoe, i tulaga foi lea ua fai atu lava ua lana polokiki la e tau lalau mai foi lea tau faaleaga, foumalo ma taumafai e taitaisese mafaufauga o le atunuu, la ua fai atu lava la ua fai lava ma toulu ua le o toe work. Atonu o lea e faalogo atu o lea e faapea fai mai o le a solo tetee, o latou e solo tetee. O latou e solo tetee, o le latou aia saoloto lena e fai ai lena mea ia. But e manino le tali a le Malo, follow the process. Afai e le usitaia le process, ia, e faapena mea uma lava i lenei lalolagi. So se mea e faatino, ia, tatou te usitai i le process because a e le follow the process ma e usitai ai, e te le part o le project. So lona uiga la, faafetai, o lea ua manino mai lena mea. Ma e leai foi se mea e ala ai ona toe manao le Malo e toe aumai nisi evidence e faaali mai i le atunuu. Let them pisapisaoa i o, ia, ma fai ai le mea lena. Ua le o toe work le vaega lea. Lea ua faalogo atu lea ua lea ua taumafai foi na le auaumea ma le isi foi faaletonuga lea na uma atu nei. Let them do that. Faitalia ai latou. Ae e pei lava ona tele foi na talatalanoa atu i le tele o taimi, ia, lea ua amata ona ona taoto le agatonu tulaga o mea uma. Ia atonu foi e i ai foi se isi suiga i le isi after le isi after le nofoaiga lenei lenei nofoaiga, ia toe suisui atu lava ma atili ai lava ona manaia, ia ma atili ai lava less ia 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 le i le toe aia mai a le Itu Agai ia ma lena vaega i mea ia e taumafai atu ai le Malo. O lana lava polokiki ia, it's all foi lale self-centered politic. E manao lava o ia lava e faia mea uma, o ia e poto i le polokiki i Samoa, o ia ua leva ona i ai ma ma, a la e taaiga atu ai ma isi tagata la e mavae manua ai lava ia tulaga o le process. Ae to lou pulou i le Malo pe afai e le o toe manao e faataua lena negative foi lea le pola na e motu mai tua, tua pele le lea. Ia, a o le sao lena o le mea, ae faafetai, o lea pei o le fesoasoani atu foi lea se manatu i lena vaega. Malo, faafetai. Ia, ou te iloa o le ka mulimuli lea. Ona o le ta taimi. Faafetai tele mo le faasoa e fai si loloto o le ta mataupu na ta amata ai. Ia, sa tele lava ni mataupu foi sa ta faatalanoa ai tai pei o le faaaogaina o le fanau a le Palemia. Ia, o se isi taimi, ona o le ta taimi. Ia, ae ua ou manatu, ia, aumaia se finagalo, ia, faauma i ai le ta tautua ma le auaunaga o lenei afiafi ma le faaaloalo. Faafetai i lau susuga i le Faatonu, ia, po o lau susuga foi i le Aloalii. E leaga e taua tele nei mea, pei ona e saunoa, se le o se mea faigofie lenei mea. A oo ina tatou faasagai ma le atunuu i tulaga foi e tatala ai ia, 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 ia finagalo o le atunuu, ia o ta faalogologo, ia pe avatu foi se taua vaivai a o faafofoga le atunuu, ese le taua o lenei vaega. Ae faafetai i avanoa. Pei ona fai atu e faangoingoi tulaga o ta mataupu i tulaga o mea e tatau ona o agai i ai, ma faataoto ai tulaga o mea e mafai ona ona ta oo i ai ina ia faaleo. Atonu e a faapea e taulu taulu maua se ai, maua ni ai, ia, ona sii lea o le viiga i le Tapaau Sili, ia, ae manatu le tapuaiga a Samoa, ia, e faamalo la outou tapuaiga Samoa. Pei lava ona fai atu i le tele o taimi, ia, e le mafai ona lelei se faasoa ma se faatamasoaliiga a le atunuu pe a aunoa ma la outou tapuaiga. Ona manatu lea, ia, o lea o le a tapena foi le tatou faatonu e malolo, ia faapena foi la aloalo le paopao o le tamaloa mai Savaii. Ia leaga e fai si mamao o le Alataua, ia, ae a foi nei, ae faafetai i la outou faafofoga tapuai. Manuteleina tulaga o faamoemoega i tulaga o mea uma lava, le gata i le tatou tofi Samoa, mai lava i so o se vaega, i tulaga o le aganuu, faapolokiki, ia, o le Ekalesia, ia, a o le loaloa o Samoa potopoto i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, tau ia ina ia maua ni ai, maua se ai o lenei aso, ia, ae i ai se faatauvaa po o se upu, se gagana, po o se aga ua le taukamalii i lau faafofoga ma lau silasila, ia, faamagalo le Malo mai le Alataua, aemaise foi i le tulaga o le tatou faatonu, ia, po o le susuga i le Aloalii, ia, pau lava o le mea ua oo i ai ia le malosi o nai toeaiina, ia, ae manuteleina le tapuaiga i lenei aso, ia, afe mai i le liu le vaiusiga i lenei itu, ia, maua le tofa a le tatou faatonu, susuga i le Aloalii, ia, aua foi le tapenaga o lenei faasoa i le tele o vaiaso, ia, maua lona malosi le tino o le mauli, faasilisili le agaga, ia, ae maualuga ai le viiga o le Atua. Manuteleina lau tapuaiga Samoa, ia, soifua ma ia manuia. Faafetai tele, faafetai tele i lau Afioga i le Matua, lau Afioga i le Suafa, lau Susuga i le Tauiliili, ia, lo Tapaau ma Aiga, malo faafetai, ia, i le faasoa foi, ia, ou te manatu lava lea ua fue faalumaga foi i latou e latou te taliaina le ta tautua ma le auaunaga. Le faigofie faiva o mafaufauga. Ioe, ia, ou te manatua i le upu a si au toeaina, ua fai mai le tala a lou tama i aso o matou laiti, faapea le tala a le toeaina, a o tatou matitiva i tupe, mafai na e nono i ou aiga, e mafai na e nono i au uo, ae matitiva loa tatou i mafaufauga. Faafefea na saili manuia o aiga? Faafefea na saili manuia o Malo? Manaia o sina fasitala. Lea la ua tafaia faiva o mafaufauga i lenei aso. Ma e pei o le autu lava lea o le taua tautua i le taua ia sululu, ia stofi ia te outou o lea, o le saati o faiva faale mafaufau ina ia mafai ona fue faalumaga ai lo tatou atunuu. Ua e fue faalumaga lava tagata ia e fia maua se mea aoga, afai e a tagata ia, e tatou te fiu lava le mea e tau alaga atu, e leai. Ai o lea, faafetai tele, faafetai tele mo le avanoa i lenei aso. Ia, i lau Afioga, ia, ona o le taumafai lava e faaavanoa taimi, ia, mai le pisi o tiute ma faiva, a o lo o maua lava si laolao, ia, e fai ai le faasoa aua le atunuu. Ae mo le taimi nei, tatou feiloai i le aso Lulu o le vaiaso, le aso Tofi o le vaiaso fou i le alofa mai o le Atua. Soifua ia. Soifua. Soifua. Ia, lena Samoa, manatu o le faaiuga foi lea o le tautua ma le auaunaga. Ia aua lava ia sa matou se sao o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame faifaipea o le lupe faalele. E matafelefele, ioe, e eseese foi mataupu talanoaina. Ae i ai le talitonuga, e ia te oe lou taliaina o se tuualalo a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame faifaipea. Ia, o le taimi e malu atu le leo, o le taimi foi ua siisii le leo, o le taimi o mataupu, pe afai e a, pe afai e naunau le loto ma le mafaufau le agaga, ina ia maua se faleaoga lelei mo i tatou i aso taitasi o le vaiaso. Mo le taimi nei, la outou auauna o Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ia manuia tele le tatou faigamalo. A o tapena ai mo le tausia o le atunuu i ni manuia la le tino, ia, leai lava se isi e apaapa i ai lau Afioga i le Palemia. Talitonu i le Atua, faatino mea ua aumai e le Atua, o le malosiaga lena. Aua le amanaia le pola e motu i tua, ma tala taatia mai ia matou nei. Taooto mai le au tau faaleaga ma le au taooto mai ia matou, fai si toatele o le matou team, e matou te, ioe, se i o matou fetaui atu, ia ma le, e le talia i ni vai le tau faaleaga ma le tau faavalea. E le faapea la matou o faia faiva o le tau faaleaga ma le tau, ae matou te tali atu. Ioe, i mea o lo o, e le pau le mea faasagatonu, outou lau Afioga i le Taitai o le Malo ma Taitai, ioe, taoto mai, ia, le vaega lea, se i o matou pōpō atu, ioe, ia, se i o, ae mo le taimi nei, tatou toe feiloai i le aso a taeao, pe a finagalo malie lo tatou Matai, e taitai i ai lou soifua ma lou ola, ae mo le taimi nei, tatou faatofa soifua ma ia manuia,